Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto Diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Nobyembre 10, tuiga 2023. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 45 días na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang ang Korman, Bombot Shama, Blanco, Hover, kagkaroon yari ang madalakuan kag mga nagapangunang nga mga balita na dakpan nga drug personality kagabi sa may distrito sang Haro, ginapahayag nga distributor sang illegal nga droga sa bilog nga rehiyon 6. Ang nakuha sini sa iyati makon mo sa Banwa, no? 20 milyones pesos nga valor sang illegal nga droga. Sa dugang pa nga mga balita, kaso nga murder ipasaka kay Bongbong Iturriaga nga naggalutang patay sa kanapos sang SWAT nga si Police Staff Sergeant Michael Malan, Police Ilubong, Buwas Gadlaw. Dugang pa nga mga balita, pangalan nga Antonio Artiaga, may kaso nga theft sa Davao kag Laguna. Samtang lapsag nga nakitaan sa Kalahunan Dam site, ginlubong na. Dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, masobra 120 ka mga barangay sa siyudad sa Iloilo na kompleto na ang inventory kag turnover sa barangay property sa incoming barangay official. Iloilo City Councilor Romel Duron nagapati nga nagpahapos lang ang technical working group nga nagplastar sa tricycle route plan. Muni madalaguan nga mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton sinigang pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa masunod na nga simana, Nobyembre 18, ang dugong Bombo 2023. A Little Pain, A Life to Gain, ginadulong sa inyo sa Bombo Radio Philippines kag Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated, kaupod man ang Philippine Red Cross. Sa mga kabombo naton, kung maluyag nimo nga mangin successful na blood donor, suno pagani sa mga doktor kag eksperto tandaan gid, no, nga magpakondisyon, paano nga magpakondisyon, no? Likawan ang pagpulaw, likawan ang pag-inom sang alcoholic drinks, no? Mga at least 1 week before sang blood donation, no? Sa mga kabombo naton, may kayuhan man nga madulot ini kay man libre na ang pag-check up dira. Pag-check sang inyo man sini nga ikaayong lawas na kay before pa man sang blood donation sa aton sini mga kabombo, mayara sang pag-checkar dira sang imo sini iyang vital signs, no? Mga imo sini blood pressure, imo sini iyang kung may ara ikaw sang diferensya sa bahin abisang imo sini sistema dira, may asma ikaw or anong pa sini balatian sarang man dira mga kabombo, matsekyar na during sang aton sini iyang screening sa Dugong Bombo 2023 A Little Pain, A Life to Gain. Sa mga successful blood donor, no? Ang Bombo Radio Philippines, ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated, magapanghatag sa ginatawag sining ang special, no, nga limited edition nga t-shirt sa aton sini karon niya mga kabombo sa mga successful blood donor, no, limited edition. Kay ano lang ni, first come first serve lang ini sa aton sini mga kabombo. So kung una ikaw nga mangin successful blood donor abi,
no, sarang ikaw nga makabaton sang limited edition nga dugong Bombo t-shirt. Of course, mayara magkita sang mga snacks dira kag hot ang ginatawag sini balang nga mga hot meals. Sa aton sini nga mga kabombo pambawi-bawi no? Sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Ti amo na kung gusto nimo nga mangin isa ka successful blood donor, tandaan nga hindi magpulaw, no? Kag hindi mag-inom sang anuman nga alcoholic drinks at least 1 week, no? Antes ikaw magdonar sang dugo sa mga kabombo naton iya nga luyagin magdonar sang dugo. Tibisan isa ka semana nga sakripisyo nga ti hindi anay mag inom-inom abe. Kag kung ano pagin sinadira mga bawal, no? Sa aton sini mga kabombo in preparation para iyang panigurado gid kag mataas ang percentage nga maging successful blood donor ikaw, no? Kaya tinutuyo naton diri iya nga makasugpon kita sang kabuhi sang aton siniisig kapareho. So paano naton mahimo ina pinaagi sa pagdonar sang aton sini nga dugo. November 18, simultaneous ini sa 24 ka mga key cities nationwide. Diri iya sa syudad sa Iloilo, Science and Technology University kita magapatigayon sang dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain. So ang aton sini nga venue tuman gid kapos tultulon ang ISAT University o ang Iloilo Science and Technology University ang nahamtang sa may distrito iya sang Lapas. Sa aton sini mga kabombo kag ang isa pagid sa bintaha sinadira kay manami ang lugar, no? Open, hindi maging sining open but well ventilated sa aton sini mga kabombo gani nga sa mga kauturan naton mas temprano, mas maayo, no? Kag panigurado gid nga kabay pa nga ang mga kalabanan sa mga kabombo naton maging successful nga blood donor kay pamat-on ina nga makasugpon gid ikaw sang kabuhi sang imo sini nga isig kapareho. Sa aton sini mga kabombo ti may mga successful blood donors may ara man sang vitamins ka nga isang 40D nga sarang ninyo lakip na dira sa aton sini nga ginahatag sini nga t-shirt, dugong Bombo t-shirt na first come first serve basis, now a limited edition 40D 40plex fortified B complex, now nga nagabuligid sa aton sini nga immune system. Oras naton 58 minutos na nakaligad sa takna nga las 11. Pagbalik naton na banwa sa padayon nga pagpalayag sa mumuanay sa udto, istoryahan naton latest diri karon sa sining gin subject sa bypass operation kagabi, 20 milyones pesos nga balor sa illegal nga droga nakuha kag ginapayag ini siya ang distributor sa bilog sini iyang nga rehiyon. Kagano pagin bala ang dugang sining nga mga impormasyon may kantanan sa sining ginapahayag nga nasapuan nga patay, ginapayag nga switik sa may banwasang Lambunaw. May iban pagin sini nga mga records na tukiman ang aton sini nga kapulisan. Balikan naton ini matapos pang Bombo Network News. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibility. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon po ay araw ng Biyernes, Nobyembre 10, taong 2023 at mga kabombo ka Star Nation sa ating pong Christmas countdown, 45 days
Days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, Pilipinas ilulunsad na ang sariling brand ng mataas na kalidad ng bigas. Ito namang si Pangulong Marcos Jr. tinanggap ang imbitasyon ni President Jose Ramos Horta na bumisita sa Timor-Leste. Liderato ng Senado pinayuhan ang Philippine National Police at iba pang ahensya ng gobyerno na huwag nang pansinin ang umano'y destabilisasyon o pag-aaklas. Ito namang halos 100 mga Pinoy nakaalis na sa Gaza ayon huyan kay Pangulong Marcos. Dalawang bagong witness sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon sa Batangas lumutang na. At sa atin pong international news, abangan mamaya ang Israel hindi hangad na sakupin ang Gaza, ngunit binigyang diin na kailangan nilang gamitan ito ng puwersa. Sa ating sports balita, 54-point performance ni two-time MVP Giannis Antetokounmpo hindi umubra sa Pacers. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Nakatakdahong ilabas ng Pilipinas ang isang mataas na kalidad na produkto ng bigas na nakahanda ng pumasok sa pandaigdigang pamilihan. Ayon kay Philippine Rice Institute, ang naturang sariling brand ng bigas ng Pilipinas ay tatawaging Lakambini. Sinabi ni Philippine Rice Development Communication Division Head Hazel Antonio na gagawa sila ng mataas na kalidad na bigas na kapantay ng iba pang kilalang produkto ng bigas sa pandaigdigang merkado, tulad ng Japanese rice o Jasmine rice ng Thailand. Sa kasalukuyan, ang Philippine Rice, isang attached agency ng Department of Agriculture, ay nagpopromote ng bigas ng Pilipinas sa lokal na merkado na humihimok sa mga mamimili na pumili ng bigas na gawa sa lokal kaysa sa mga produktong inaangkat na bigas. Sinabi ni Antonio na kanilang isinusulong ang Philippine Rice o lahat ng uri ng bigas na gawa dito sa ating bansa. Ayon kay Philippine Rice Deputy Executive Director Karen Baroga, mayroon na ngayong premium rice ang bansa na tinatawag na NSIC RC160 na nakatakdang maging tatak ng bigas ng Pilipinas. Git ni Antonio na ilulunsad nila ito bilang Lakambini rice sa lalong madaling panahon. Kaugnay ng balitang yan, hinikayat ng Department of Agriculture Philippine Rice Institute ang mga local government units sa buong bansa na pangunahan ng pagtitipid ng bigas at ang pagtitipid ng kanin. Maaalalang kahapon lamang ay unang ibinunyag ng Philippine Rice Institute ang pagkakasayang ng hanggang sa 7.2 billion pesos na halaga ng mga kanin o bigas. Ito ay katumbas ng 385,000 metric tons ng bigas at kanin na nasasayang sa bawat taon sa buong Pilipinas. Ayon kay Dr. Hazel Antonio ng Department of Agriculture Philippine Rice Development Communication Division Head, mayroon ng 46 na ordinansa sa iba't ibang bahagi ng bansa na ipinasa ng mga lokal na pamahalaan upang hikayatin ang publiko na magtipid sa kanin. Sa mga naturang ordinansa, hinihikayat ng publiko na magpatupad ng tinatawag na default serving ng half rice sa mga kainan. Ayon kay Antonio, mainam din na sumama ang bawat local government units sa naturang panawagan upang hindi tuloy-tuloy ang pagkasira o pagkasayang ng malaking bulto ng bigas o kanin taon-taon. Sa kasalukuyan, marami na rin anyang mga syudad at mga probinsya na dumulog sa kanilang tanggapan upang hingin ang kanilang mga technical inputs ukol sa nasabing issue. Dagdag pa dito, maging sa mga food chains ay patuloy din anya silang nagsasagawa ng information campaign kaugnay sa pagtitipid ng kanin kasabay na rin ng pagnanais na mabawasan ang malaking volume na nasasayang na kanin. Samantala, inaasahang muling bababa ang presyo ng gasolina sa ikalawang linggo ng Nobyembre. Ayon kay Department of Energy, maaaring bumaba ang presyo ng diesel ng humigit kumulang 2 pesos 50 centavos kada litro, habang ang presyo naman ng kerosene ay maaaring bumaba ng 1 peso 50 centavos kada litro. Samantala, maaaring bumaba ng 50 centavos kada litro naman ang presyo ng gasolina. Sinabi ng nasabing departamento na bumababa ang mga presyo nito dahil tila lumuluwag ang mga hadlang sa pandaigdigang supply ng produktong petrolyo. Gayunpaman, sa buwan ho ng Disyembre ay naasahang magkakaroon naman ng oversupply. Kung magpapatuloy ito na ang ikatlong lingguhang pagbaba ng presyo ng diesel at kerosene sa ating bansa.
Sa iba pa nating pangunahing balita, nagbigay ng tulong pinansyal ang Department of Social Welfare and Development sa naulilang pamilya ng napatay na radio anchor na si Juan Humalon alias DJ Johnny Walker sa Misamis Occidental. Ayon sa inilabas na pahayag, binigyan ng Department of Social Welfare and Development Field Office 10 o Northern Mindanao ang pamilya ng 20,000 pesos huyan para makatulong sa gastusin sa pagpapalibing ng biktima. Habang ang kanyang dalawang anak ay binigyan rin ng tig 5,000 pesos para sa kanilang pag-aaral. Ang pamilya ay isinangguni din sa Sustainable Livelihood Program ng Departamento para sa pagtatasa o assessment ng pagiging karapat-dapat na maging benepisyaryo ng programa. Ayon kay Social Welfare Assistant Secretary Romel Lopez, ang inisyatiba ay binibigyang diin ang pangako ng Department of Social Welfare and Development na tulungan ang mga pamilyang naapektuhan ng mga trahedya. Gayon din ang pagkilala sa mahalagang papel ng mga media personnel sa lipunan at pagtiyak ng kanilang kapakanan at ng kanilang mga pamilya sa panahon ng ganitong sitwasyon. Matatandaang si Humalon ay napatay ng hindi pa nakikilalang gunman sa isang live broadcast sa sarili nitong tahanan sa Calamba, Misamis Occidental. Naglabas na ang pulisya ng sketch ng umunoy gunman at nag-alok pa ng 100,000 pesos reward kapalit ng impormasyon ng suspect habang 3 pang suspect ang sinampahan na ng kasong pagpatay kay Humalon. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, tiniyak ni Senador Ramon Bong Revilla Jr. na mas maganda pa ang takbo ng ekonomiya sa Pilipinas sa pagtatapos ng taong ito. Ito ay kasunod ng naitalang 1.6% na paglalaro ng ekonomiya ng bansa nitong ikatlong quarter ng taon. Pinuri ng Senador si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ang kanyang economic team na sa naitalang gross domestic product growth ng bansa. Inihayag ni Revilla na patunay ito na nasa tamang landas ang Pilipinas. Iginiit ng Senador na kailangan lang ipagpatuloy kung ano ang ginagawa ngayon para mas mabilis na maramdaman ng mga Pilipino ang pag-usad ng ekonomiya. Magandang sinyalis aniya ito para matugunan ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo. Kaya naman, sa naitalang growth rate ng Pilipinas ay tinalo natin ang kalapit nating bansa tulad ng Vietnam na may 5.3%, Indonesia at China na may 4.9% at Malaysia na may 3.3% growth rate. Samantala, ipinagpaliban ng mga mambabatas ang pagbusisi sa panukalang 2024 budget ng Philippine National Police. Ito ang naging rekomendasyon ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III sa deliberasyon ng panukalang 5.768 trillion pesos na pondo para sa taong 2024. Ang pagpapaliban anya sa pagbusisi ng pondo ng Philippine National Police ay upang mas ma-familiarize pa sila sa kanilang budget at mapag-aralan pa ito ng husto. Ayon pa kay Pimentel, sasabihin nila kung kailan sila babalik sa Senado upang matalakay ang kanilang pondo para sa susunod na taon. Samantala, naaprubahan naman sa plenary deliberations ang panukalang pondo ng Department of the Interior and Local Government Office of the Secretary. Samantala, tinanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang imbitasyon ho ni Timor-Leste President Jose Ramos Horta na bumisita sa kanilang bansa. Sa kanilang bilateral meeting sa Malacanang, nagpasalamat si Pangulong Marcos kay President Horta sa nasabing imbitasyon at sinabing gagawin niya ito. Binigyan diin ng Chief Executive na nais niyang maipagpatuloy pa na mapalawak ang relasyon ng Pilipinas at Timor-Leste at ang state visit ni Horta ay simula ng mas malalim pang relasyon ng dalawang bansa. Sinabi ng Pangulo na palaging nakasuporta ang Pilipinas hindi lamang sa proseso ng pagiging independent na pinagdaanan ng East Timor, kundi maging ang pakikisangkot nito sa mga international relation, international event at mga issue. Dagdag pa ng Pangulo, mahalaga na magkaisa ang dalawang bansa para mapanatili ang kapayapaan at katatagan, lalo pa anya at nahaharap ang mga ito sa mahirap na sitwasyon sa rehiyon. Sa panig naman ni President Horta, sinabi nito na ikinagagalak niya ang mainit na pagtanggap sa kanya ng Pilipinas. Nagpasalamat din si Horta kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagiging kauna-unahang bansa niya sa Asia na suportado ang pagsali nila para maging miyembro ho ng ASEAN. Tiwalaan niya sila na sa tulong at suporta ng Pilipinas at iba pang bansa sa Asia
ay handang-handa na silang maging miyembro ng ASEAN pagsapit ng taong 2025. Samantala, kumuha naman tayo ng mga balita doon sa Senado dahil itong liderato ng mambabatas o doon sa Senado. Pinayuhan ng Philippine National Police at iba pang ahensya ng gobyerno na wag nang pansinin ang umano'y destabilization o pag-aaklas. May pag-uulat ukol dyan at update si Bombo JC Galvez. Pinayuhan ng liderato ng Senado ang Philippine National Police at iba pang tanggapan ng pamahalaan na wag nang pansinin at bigyang halaga ang mga aligasyon ng pagkakaroon ng umano'y destabilization plot o pag-aaklas laban sa gobyerno kung wala naman itong basihan at katotohanan. Sa budget deliberation ng panukalang 2024 budget ng Department of the Interior and Local Government, kung saan nakapalob ang budget ng pambansang pulisya, inihayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri na mas mabuti nang wag na lang pag-usapan ng issue kung haka-haka lang at wala naman totoong basihan dahil posibleng matakot lamang ang mga posibleng investors sa Pilipinas. Kung walang katotohanan nito, mas magandang hindi na pag-usapan kasi of course, pipikapin yan ng media na mag-viral din yan sa social media. It will scare potential investors. So tama lang yung tinanong and na-confirm ni Senator Bato de la Rosa that there's no such thing. Una rito, hiningi ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang payag ng Philippine National Police tungkol sa umuugong umanong pag-aaklas. Tugon naman ni Senador Sani Angara na siyang sponsor ng panukalang pondo ng DILG at PNP. Walang namomonitor na ganitong planong kapulisan at walang dahilan para magkaroon ng pag-aaklas laban sa gobyerno. For the record, state to us whether or not they have monitored yung palagi sinasabi ng media na reported destabilization plot by retired generals. Kung may na-monitor sila talaga, if this is these rumors are accurate or not. So we want to get the official stand of the PNP. Because I am also a retired general, baka mamaya sabihin nilang kasama ako dyan sa plot. According to the Chief PNP, they have not monitored any plot within the police. And there's no reason to rise up against the government, Ron. Samantala, ipinagpaliban na muna ng mga senador ang pagkonsidera sa panukalang pondo ng Philippine National Police at nakatakdang ibalik sa budget deliberations ang kanilang panukalang pondo sa mga susunod na araw. Ayon kay Senate Minority Leader Coco Pimentel, ito ay para mas mapag-aralan pa ng Philippine National Police ang kanilang panukalang pondo, habang ang budget naman ng DILG at iba pang attached agencies nito ay nakalusot na sa plenaryo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Treat yourself to Changnu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Samantala mga kabombo ka Star Nation, kumuha naman tayo ng update doon sa dalawang bagong witness sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon doon sa Batangas, lumutang na. May pag-uulat ukol dyan si Bombo Marlene Padiernos. Philippine National Police na unti-unti na nabibigyan ng linaw ang kaso ng pagkawala ng guro at beauty queen na si Catherine Camilon sa bahagi ng Batangas. Ito ay matapos na may lumutang pang dalawang witness sa naturang kaso na kapwa nagbigay ng pahayag sa mga otoridad na makakatulong sa nagpapatuloy ng investigasyon ukol dito. Ayon kay Philippine National Police Criminal Investigation Section Group Director Police Brigadier General Romeo Caramak Jr., mayroon ng 3 sospek na titignan ngayon ng pambansang pulisya kaugnay sa pagkawala ni Camilon. Batay kasi anya sa mga salaysay ng dalawang testigo, nakita ng mga ito na huminto ang mga sospek sa may Santa Ana o Santa Catalina subdivision kung saan nakita nila ang 3 lalaking may buhat na dugo ang babae mula sa isang sasakyan na inilipat pa sa isa pang sasakyan. Hindi agad nakapagsumbong sa mga otoridad ng mga witness matapos na mapansin na isa sa mga sospek ang kanilang presensya at saka sila nilapitan, tinutukan ng baril at tinakot. Kasunod ito ay agad naman ay pinakita ng kapulisan ng mga larawan ng mga individual na posibleng may kaugnayan sa nasabing krimen
upang positibong makilala ng mga witness sa isa sa mga ito. Kaugnay niyan, sinabi naman ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jeff Fajardo na ang paglitaw ng mga testigong ito ay sa pagkawala ni Camilon ay malaki ang may tutulong sa development sa investigasyon sa naturang kaso. Kaugnay niyan, narito pa bahagi ng kanyang pahayag. What is significant here is yung isa sa mga allegedly yung tumutok ay nang nagpakita po ng picture ang CIDG ay na-identify po nila na ito pong isa ay close associate po ng POI po natin. So sa ngayon po, I hope you understand na hindi pa ako makapagbigay ng additional information out of respect po sa family. But what we can assure po is yung regional unit po ng CIDG sa Calabarzon is in close communication po sa family po at sila rin po kasi ang nag-request ng privacy muna regarding dito po sa kaso na ito. Samantala, patuloy naman ang ginagawang panawagan ng kapulisan sa publiko na agad na ipagbigay alam sa mga otoridad ay pang mga impormasyon na sa pagkawala ni Camilon para sa agad ay kalulutas ng kasong ito. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, inihayag ng Philippine Statistics Authority na ang sektor ng pagmamanufaktura ng bansa ay lumago sa mas bilis noong buwan ng Setyembre. Ang mga resulta ng pinakahuling monthly integrated survey of industries ay nagpakita na ang Value of Production Index ay lumawak ng 8.9%, mas mataas mula sa 7.5% na paglawak noong buwan ng Agosto. Gayunpaman, ito ay mas mababa kaysa sa 12.6% na paglago noong Setyembre noong nakaraang taon. Kabilang sa iba pang nag-ambag sa mas mataas na Value of Production Index ang paggawa ng mga computer, electronic at optical products na may taunang rate ng paglago na 2.9% sa panahon mula sa taunang pagbaba ng 2.4% noong nakaraang buwan. Ang volume ng production index sa kabilang banda ay lumago ng 9.1%, mas mataas kaysa sa 6.8% at 4.5% ng expansion noong Agosto 2023 at Setyembre noong nakaraang taon. Iniugnay ng Philippine Statistics Authority ang pagtaas sa mas mataas na taunang rate ng paggawa ng refined petroleum products, computer, electronic products at mga basic metals. Sa iba pa nating balita, bukas ang Energy Regulatory Commission na humarap sa anumang investigasyon ukol sa ibinabatong issue na umunoy sa buwatan sa pagitan nila ng Meralco. Ayon kay Energy Regulatory Commission Chairperson Mona Lisa Di Malanta, nakahanda ang naturang komisyon na humarap sa anumang isasagawang investigasyon para ipaliwanag ang kanilang panig ukol sa naturang issue. Maaalalang sa naging privilege speech ni Laguna Representative Dan Fernandez, nabanggit nito ang umano'y posibleng sabuatan sa pagitan ng komisyon at ng Meralco dahil sa kabiguang maibalik ng power distributor sa mga consumer ang sobra nitong singil. Dagdag pa ng kongresista, bukod sa hindi pag-refund ay masyadong mataas ang weighted average cost of capital ng Meralco na ipinapasa sa kanilang mga customers. Ayon naman sa Meralco, hindi nila kontrolado ang paniningil doon sa naturang ahensya dahil sa ito ay parte ng regulatory function. Una nang humirit si Congressman Fernandez na imbestigahan o na maimbestigahan ng Energy Regulatory Commission at Meralco dahil saan ay hindi itinataguyod ang karapatan at kapakanan ng mga consumers sa buong bansa. Samantala, ibinaling ho ng National Grid Corporation of the Philippines ang CC sa Energy Regulatory Commission matapos na questionin ng ahensya ang kanilang paggasta. Kung maalala, sinabi ng Energy Regulatory Commission na walang karapatan ng NGCP na kunin mula sa kanilang mga consumer ang mga gastusin sa kanilang mga donasyon at corporate social responsibility. Kasama sa naturang gastusin ang advertisement ng ahensya, sobra-sobrang pagpapasahod sa mga empleyado at iba pa. Sa isang press briefing, sinabi ni National Grid Corporation of the Philippines Assistant Vice President Cynthia Alabanza na bias ang inilabas na desisyon ng Energy Regulatory Commission. Dapat aning ibaling ang CC sa Energy Regulatory Commission ang pagkukulang na magsagawa ng regulatory reset. Ito aniya ay ginagawa kada 5 taon. Iginit rin ng opisyal na may batayan ang kanilang mga ginagasta at mga pagpapasweldo nila sa kanilang mga tauhan.
Batay sa report, 70,000 ang natatanggap na sahod ng kanilang mga tauhan, partikular na sa kanilang mga engineer. Ito aniya ay hindi labis kung pagbabasehan ang husay at galing ng mga ito. Sa iba pa nating balita, kinumpirma ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mayroong dagdag na 56 na Pinoy na muling nakatawid sa Gaza. Ito'y batay sa bagong update na natanggap ng Pangulo mula sa Embahada sa Cairo, Egypt. Ayon nga sa Pangulo, sa ngayon, nasa 78 na ang kabuuang Pilipino ang lumisan sa Gaza at patungo na ang mga ito doon sa Cairo. Kung maaalala, nasa 137 mga Pinoy ang naitalang naninirahan doon sa Gaza. Iniulat din ng Pangulo na nasa 34 na Pilipino ang nakasakay na ng eroplano patungong Qatar at nakatakdang dumating ngayong araw bandang alas 4:30 ng hapon. Panalangin ng Chief Executive na ang kanilang kaligtasan ay matiyak sa kanilang biyahe. Siniguro rin ng Presidente na mabibigyan ng sapat at kaukulang tulong ang mga Pilipinong lumikas mula sa Gaza hanggat sa mga makabalik na ito sa ating bansa. Samantala, tiniyak naman ng Department of Migrant Workers ang kaligtasan ng 4 na Pilipinong nasugatan matapos tamaan ho ng Russian missile ang isang civilian ship na papasok sana sa isang pwesto dyan ho sa Black Sea na bahagi ho ng Ukraine. Sinabi ni Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Kakdag na nasa mabuti ng kalagayan ang mga naturang overseas Filipino workers. Bagaman nasugatan sila sa nangyaring missile attack, sinabi ni Kakdak na malayo sila sa pinangyarihan ng pagsabog kahit pawang mga minor injuries lamang ang natamo nito. Tiniyak din ng opisyal na magpapatuloy ang pagtutok nila sa kalagayan ng mga ito habang ginagamot at nagpapagaling mula sa mga tinamong sugat. Ayon pa kay Kakdak, sa 4 na nasugatan ay ang engine trainee ang nagtamo ng pinakamalubhang injury na kinabibilangan ng bali sa kanyang kaliwang kamay. Habang ang Pinoy na kapitan, seaman at Deka cadet ay pawang minor injuries lamang ang tinamo. Maalalang kahapon ay kinumpirma nga ng Department of Migrant Workers ang ika-4 na biktimang Pinoy sa nangyaring pagsabog mula sa 3 Pinoy sa unang napaulat. Sa kasalukuyan ay tinitingnan na ng Department of Migrant Workers kung maaaring i-repatriate ang 4 na Pinoy habang patuloy silang nagpapagaling. Samantala, mga kabombo ka Star Nation, hinikayat ng Commission on Elections ang publiko na tumulong para matugunan ang problema sa flying voters. Sinabi ni COMELEC Director Nick Mendros na malaki ang maitutulong ng publiko upang malabanan ang matagal ng problema sa flying voters. Sa registration period pa lamang anya, kailangan ding magbantay ang publiko dahil sa batid nila kung sino ang mga nakatira sa kani-kanilang mga barangay at kung sino-sino ang patuloy na naninirahan sa mga ito. Ayon nga kay Director Mendros, ginagamit ng ilang mga politiko ang naturang taktika upang mapataas ang bilang ng mga nakukuhang boto sa tuwing sumasapit ang halalan. Hinahakot anya ng mga botante na hindi naman residente sa lugar kung saan sila tatakbo. Ayon pa sa opisyal, malaki ang tulong ng publiko para mabawasan o tuluyan ng matuldukan ang naturang modus. Dahil sa ito ay nakakasira sa kasiguraduhan ng halalan. Kailangan din umanong on time ang pag-report ng publiko o bago pa man nakarehistro ang mga flying voters upang mabantayan ang paghahakot sa kanila na magrehistro sa isang lugar na hindi naman sa kwalipikado magparehistro at bumoto. Samantala, nagbabala ang Department of Health sa publiko tungkol sa isang peking social media page na pinangalanang DOH Hot News. Sinabi ng Department of Health na ginagamit ng page ang pangalan at logo ng departamento para gayahin ang ahensya ng pambansang pamahalaan na humahantong naman sa pagkaligaw ng publiko sa maling impormasyon. Ayon sa nasabing departamento, ang nasabing page ay peke at hindi sa anumang paraan o anyo nakaakibat ng Department of Health. Binigyang diin pa ng Department of Health ang kahalagahan ng pagsangguni sa mga opisyal na website para sa tumpak at mapagkakatiwala ang impormasyon. Ang naturang babala ay bahagi na rin ng patuloy na pagsisikap ng naturang departamento na labanan ang maling impormasyon at matiyak na ang publiko ay makakatanggap ng maaasahan at tumpak na impormasyong pangkalusugan. Binigyang diin din ng kagawaran ng kalusugan ang kahalagahan ng pag-verify sa pagiging tunay na mga online resources para sa mga mahalaga at tamang impormasyon.
24 minutos makalipas ang alas 12 ng tanghali. Pinawi ho ng Department of Health ang pangamba na marami hinggil ho sa dumaraming kaso ng influenza nitong mga nakalipas na araw. Ayon kay Health Undersecretary Eric Tayag, normal lamang ito kapag pumapasok ang pabago-bago ng panahon patungo sa mas malamig na temperatura. Ang magandang balita nga aniya ay ang pababa na ang mga kaso ng influenza sa ating bansa. Ibig sabihin ay nag-peak na ito sa mga nakalipas na araw. Mabilis umano itong humupa dahil tumaas na rin ang bilang ng mga nagpapabakuna kontra sa flu. Hinimok ni Tayag ang publiko na magpaturok ng flu vaccine, lalo na at libre naman ito sa mga health centers. Sa ilang lungsod nga ay nagbabahay-bahay pa ang mga health workers para magturok ng naturang bakuna. Sa mga sandaling ito ay kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan. Ito hong National Grid Corporation of the Philippines nagpaliwanag tungkol sa bilyong-bilyong ginastos sa charity program at public relation matapos itong pinunanga ng Energy Regulatory Commission. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Tropio Anwala Jr. Nilinaw ng National Grid Corporation of the Philippines ang 2.4 bilyong pisong ginastos sa charity program at public relation. Ito'y makaraang pinaghingi ng Energy Regulatory Commission ang pagpasa ng NGCP sa publiko ng nasabing pondo. Ngayong wala naman itong kinalaman sa transmisyon ng kuryente. Ayon kay Attorney Cynthia Alabanza, tagapagsalita ng NGCP, ginastos ang naturang halaga sa loob ng 7 taon. Hindi naman nagpaliwanag ang NGCP kung bakit hindi na ipasa sa publiko ang nasabing gastusin. Sa halip, iginiit ni Alabanza na kinakailangan nilang mapaganda ang pakikitungo ng tanggapan sa komunidad. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni NGCP spokesperson Attorney Cynthia Alabanza. Numbers no, kasi siyempre not at my fingertips right now. Pero I think yung sinasabing ganyan na 2.4 billion over 7 years, na kung titingnan niyo po ang laki at lawak ng operasyon ng NGCP at kung ihahati niyo po yan sa 7 taon, ang NGCP, minabuti ng ERC na sabihin na sige, para listado naman namin ang gastusin niyo, listado namin ang kita niyo, sabi nila ito lang ang pwede niyong gastusin, pero minamandato namin kayo na bahagi nitong maximum pinapahintulutang gastusin. Aminado naman anya sila na marami silang proyekto na hindi natatapos, kabilang dito ang Hermosa San Jose Transmission Line at Bicol Visayas Transmission Line. Git pa ni Attorney Alabanza, hindi pa naman sila lumalabag sa 10 taong average na sukatan sa buong mundo para matapos ang mga proyekto. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwala nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, nakatakdang imbestigahan naman ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System Regulatory Office ang reklamo ng mga consumers ng Maynilad Water Services dahil sa pagkakaroon ng kulay kalawang na tubig na lumalabas sa kanilang gripo. Sa pahayag ng nasabing opisina ay nakipag-ugnayan sila sa Maynilad para matukoy ang dahilan ng problema. Sinusuplayan ng Maynilad ang mga timog na bahagi ng Metro Manila at katabing mga probinsya. Pinayuhan ng naturang ahensya ang mga customers na hayaan munang dumaloy ang tubig na may kulay hanggang sa ito ay tuluyan ng mawala. Samantala, dumoble ang halaga ng inutang ng mga local government units sa mga domestic creditors sa unang 6 na buwan ng kasalukuyang taon. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas na mayroong 43.1 billion pesos ang halaga ng inutang ng mga local government units sa unang 6 na buwan ng taong 2023. Sa datos nila ng Monetary Board ng Bangko Sentral ng Pilipinas na mayroong kabuang 138 request for opinion mula sa mga local government units sa kanilang proposed loan na ito ay mataas ng 29% sa 107 request noong taong 2022. Isa sa mga dahilan nito ay ang pagbabalik ng mga government plans and projects isang taon matapos ang 2022 national and local election ng taong 2022. Pagtitiyak naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa kanilang inaaral ang mga request ng mga local government units bago nila ilabas ang nasabing pondo. Malaking mayorya naman ng mga Pilipino ay nagnanais na palakasin ang ugnayang pang-ekonomiya sa Estados Unidos at ng Japan.
Ito'y matapos ang kamakailang isinagawang survey ng Pulse Asia. Ang poll na inatasan ng international think tank na Strat-based ADR Institute ay isinagawa mula Setyembre 10 hanggang 14 ang naturang survey. Hiniling nito sa 1,200 na mga respondents sa buong Pilipinas na tukuyin ang 3 bansang pinaniniwalaan na dapat palakasin ng Administrasyong Marcos sa ugnayan na pang-ekonomiya. Ayon sa survey, 74% ng mga Pinoy ang nagnanais na magkaroon ng bansa ng mas malakas na ugnayang pang-ekonomiya sa Estados Unidos. Ang nangunguna sa 3 ay ang Japan na may 55% at ang Australia naman na may 46%. Una na nga rito, napag-alaman din sa poll na 70% ng mga Pilipino ang sumasang-ayon na ang pribadong sektor ay may mahalagang papel sa pagtiyak ng seguridad sa ekonomiya ng bansa. Oras alas 12:30 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagpapatuloy ho ng ating mga balita, itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa palasyo si Rodolfo Del Rosario Jr. bilang bagong chairman ng Government Service and Insurance System o itong GSIS. Tinapik din ng Pangulo sina Jocelyn Cabrera, Rita Ridle, Alan Luga at dating Ombudsman Mercedita Gutierrez bilang GSIS board members. Sina Cabresa at Luga ang kakatawan sa banking, finance, investment and insurance sectors. Samantala, itinalaga ng Pangulo si Carminda Arevalo bilang bagong Executive Director sa National Historical Commission of the Philippines at si Arevalo ay officer in charge ng naturang ahensya mula noong taong 2021. Idinagdag rin ng Presidential Communications Office bilang Director 4 ng Department of Health si Joshua Brillantes at si Joselito R. Feliciano naman ay hinirang na Director 3 sa Philippine National AIDS Council. Mga kabombo at ka-Star Nation, nagbabala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa publiko na huwag mahulog sa mga circulating prediction sa lokasyon at oras ng mga lindol. Ito'y sa gitna ng mga kumakalat na nalalaman umano kung saan at kailan nangyayari ang lindol. Itinuro ng State Seismology Bureau na wala pa ring teknolohiya saan man sa mundo na mahuhulaan kung saan at kailan magkakaroon ng nasabing sakuna. Hiniling din ng FIVOC sa publiko na huwag magbahagi ng impormasyon na maaaring magdulot ng kaalarmahan o kalituhan. Binigyang diin din ng ahensya ang kahalagahan ng pagiging handa sakaling magkaroon ng mga malalaking lindol sa ilang bahagi ng ating bansa. Giit pa rin ng ahensya na dapat ay mayroong sapat na kaalaman sa pagtugon sa lindol sa anumang natural disasters na maaaring tumama sa Pilipinas. Samantala, nakumpiska ho ng mga ahente ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang hinihinalang shabu na may tinatayang street value na 23.8 million pesos mula huyan sa 4 na mga sospek sa lalawigan ng Cavite. Sa isang ulat, sinabi ng ahensya na ang mga sospek na sina Montahana Abaz Datu Badong, Noharta Abaz at LC Bandong ay arestado sa buy-bust operation na isinagawa ng mga otoridad. Mga 3.5 kilogram ang nakumpiska mula sa kanila o na hinihinalang shabu, buy-bust money, mobile phone at notebook na naglalaman ho ng mga talaan ng mga transaksyon sa droga. Kakasuhan ang 4 na sospek ng paglabag sa Section 5 of Dangerous drugs in relation to Section 26B Conspiracy to Sell ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, sa iba pang mga balita, binuwag ng mga otoridad ang isahong sindikato ng droga na nag-ooperate sa lungsod ng Sarangani. Kasunod ng pagkakaresto ho sa 3 hinihinalang miyembro nito sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Bulas sa naturang lungsod. Ayon kay Police Brigadier General Himili Macaraeg, Police Regional Office 12 Director, ang mga suspect ay kinilalang si Norhan Maulana, 35 anyos, Benjamin Onos, 47 anyos at Noel Aminita, 47 anyos, parehong residente ho ng Kiamba, Sarangani. Nakuha ng Regional Police Drug Enforcement Unit sa pag-iingat
ng mga sospek ang 210 na gramo ng shabu. Ito ay tinatayahong nagkakahalaga ng aabot naman sa 1.4 million pesos. Sinabi ni Makaraig na ang mga sospek ay kabilang sa isang gang na kumukuha ho ng shabu mula sa Maguindanao at ipinamamahagi ang mga ito sa nasabing lugar, pati na ho dyan sa lugar ng Sarangani. Ang mga sospek ay isinailalim na sa surveillance sa loob ng isang buwan kasunod ng intelligence reports ng kanilang mga aktibidad sa iligal na droga. Naharap ngayon ang mga sospek sa kasong may kinalaman sa Republic Act No. 9165 o itong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa iba pa nating balita, ginising ng naglalagablab na apoy ang mga residente sa isang residential area sa San Andres, Maynila nitong Biyernes lamang ng umaga. Ayon sa Bureau of Fire Protection, ang sunog ay nangyari sa Arellano Street Corner, G2000 Street sa Barangay 739 bandang alas 5:36 ng umaga at bandang alas 6:15 ng umaga ay umabot sa third alarm ang nasabing sunog. Gumamit naman ng 13 fire trucks ang mga bumbero para maapula ang naglalagablab na apoy. Bandang alas 7:45 ng umaga naman nang maideklarang fire out ang naturang sunog. Sa iba pang mga balita sa oras dito, nag-abiso ang lokal na pamahalaan ng Quezon City sa pagsasaraho ng ilang kalsada ngayong weekend. Mamayang gabi na kasi isasagawa itong seremonya para naman sa pagpapalit ng pangalan ng naturang lansangan patungo ho sa Senator Miriam P. Defensor Santiago Avenue. Tatagal ang pag-asara ng nasabing daanan hanggang sa araw huyan ng Sabado. Base sa abisong inilabas ng Quezon City Local Government Units, apektado ho ng road closure ang bahagi ng Bureau of Internal Revenue Road papuntang Quezon Avenue mula ho sa bahagi ng Bangko Sentral ng Pilipinas hanggang sa Science Garden. Isasara rin ang bahagi ng bike lane sa East Avenue malapit ho sa pasukan ng BIR Road. Nakabukas naman sa trapiko ang kabilang bahagi ng BIR Road papuntang East Avenue. Ang batas na palitan ang Agham at BIR Road ay bilang pagbibigay pagkilala ho sa namayapang dating senador na si Santiago dahil sa kanyang mga ambag bilang opisyal ng gabinete at bilang mambabatas kasama na ang paglaban sa korupsyon. Nakapaloob ito sa Republic Act 11963 o kung saan papalitan ang Agham Road at BIR Road sa Quezon City at tatawagin na pangalan ng yumaong senadora. Isa ho sa kilalang landmark sa lugar ang Office of the Ombudsman. Inanunsyo naman ng Bureau of Customs ang matagumpay nitong pagkakasabat sa mga smuggled cigarettes na nagkakahalaga ng aabot sa 13.752 million doon sa Port of Zamboanga. Matapos na magsagawa ng operasyon ng Bureau of Customs katuwang ang Philippine National Police 2nd Zamboanga City Mobile Force Company Seaborn. Naharang nito ang isang motorized bangka na naglalaman ng 240 master cases ng smuggled imported cigarettes. Ang naturang bangka naman ay nagkakahalaga ng mahigit sa 150,000 pesos. Kaagad na nagsagawa ng beripikasyon ang naturang kawanihan at napag-alaman na walang kaukulang dokumento ang mga sigarilyo mula sa Hulosulu patungo sana sa Zamboanga City. Sa isang pahayag, sinabi ni Customs Commissioner Bienvenido Rubio na hindi nila tinotolerate ang ganitong mga illegal activities na maaaring magdulot ng panganib sa mga mamamayan. Samantala, pinalawak ng Ninoy Aquino International Airport ang global reach nito sa 58 destinations kasama ang pagdaragdag ng 2 bagong airline sa listahan ng mga carrier nito. Inihayag ng Manila International Airport Authority na ang 2 airline ay nakatakdang mag-operate ng mga flight sa paliparan. Sinabi ng MIA officer in charge na si Brian Ko na ang kabuang bilang ng mga airline na nasiserbisyuhan sa pangunahing gateway ng bansa ay umabot na sa 48 na bilang. 6 dito ang domestic carrier at 42 naman ang mga foreign operators. Sa kabuuan, sinabi ni Ko na maaaring maabot ng mga manlalakbay ang 57 destinasyon sa buong mundo sa pamamagitan ng flight na inaalok ng mga international airline.
Binanggit niya na ang pagpapalawak na ito ay mabuti aniya para sa Ninoy Aquino International Airport habang sinusubukan nitong panatilihin ang posisyon nito bilang isa sa pinakakonektadong gateway sa buong mundo. Sa iba pang mga balita, ligtas na naiuwi ang isang Pinay matapos ang naranasan nitong matinding pagsubok diyan sa bansang Malaysia matapos na maging biktima ng sex trafficking. Dumating sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 ang 20 anyos na biktima sakay ng isang flight sa galing sa bansang Malaysia. Ang biktima ay hindi rin pinangalanan upang hindi makompormiso ay itong kanyang seguridad. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansingco, ang biktima ay nirecruit umano ng isang kakilala online na nangako ng trabahong housekeeping sa nasabing bansa. Umasa ang biktima na may naghihintay na magandang oportunidad sa kanya sa bansang Malaysia. Bumiyahe umano ang biktima sa Palawan kung saan siya ay isinabay upang iligal na sumakay sa isang bangkang patungong Kota Kinabalu. Ayon sa salaysay ng biktima, huminto sila sa hindi pa matukoy na isla sa loob ng teritoryo ng Pilipinas kung saan sinundo naman nila ang isa pang babae na nirecruit din ng naturang sindikato. Pagdating sa Kota Kinabalu, naglakbay sila sa mga bulubunduking lugar upang marating naman ang isang hotel sa Cebu, Malaysia, kung saan tinitirhan ito ng mga sex worker. Napilitan pa siyang magpa-abortion nang matuklasan nilang nagdadalang tao ang biktima. Kalaunan ay inilipat siya sa isa pang hotel sa Bintulu, Malaysia, kung saan kalaunan ay inilagay siya sa kulungan matapos salakayin ng mga otoridad ng Malaysian ang naturang hotel. Nakipag-ugnayan ang biktima sa Philippine Embassy sa Malaysia sa tulong huyan ng mga Malaysian police. Dismayado naman si Tansingco sa sinapit ng biktima sa kamay ng mga sindikato. Ang biktima naman ay tinulungan ng Overseas Workers Welfare Administration matapos ang immigration arrival formalities. Samantala, pinailawan na ng makasaysayang bayan ng Sariaya sa Quezon ang kanilang Christmas tree para ngayong holiday season. Nanguna sa naturang programa ang alkalde ng lungsod na si Mayor Marcelo Gayeta na dinaluhan rin ng mga empleyado at local government units at mga bagong halal na mga barangay officials, mga non-government organizations at mga residente ng nasabing lungsod. Kasabay nito ay ang paglulunsad ng Parol Festival ng Tourism, Culture and the Arts Office na pinamumunuan ng asawa ng alkalde. Ang naturang parol o mga Christmas lantern ay gawa mula sa mga recycled materials naman mula sa Mystical Mount Banahaw. Ang buong town plaza ay pinalamutian ng mga Christmas lights at mga dekorasyon habang nakapalibot naman sa monumento ng pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal ang Circular Tunnel of Lights. Kaugnay niyan, makikita rin ang traditional na Belen na naging sentro ng display sa bungad pa lamang ng kanilang municipal hall. Dagdag pa dito, ang bayang nabanggit ay itinuturing na heritage town ng lalawigan na para naman sa pagpapanatili ng halos 100 mga cultural properties mula pa sa panahon ng mga Kastila. Kaugnay niya, nagtapos naman ang palabas sa isang fireworks display at concert ng mga local talents sa nasabing lungsod. 16 minutos bago mag-alauna ng hapon. Sa mga sandalihong ito ay kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan, partikular na ho sa ating mga probinsya. Sapagkat ito po ang mga overseas Filipino workers na babahala ho sa lalong tumitinding giyera ho sa bansang Israel, lalo pa at hindi nila nakikitaan na magkakaroon pa ng tinatawag na ceasefire. Ang balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Dagupan. Nananatili pa rin ang takot ng mga overseas Filipino workers dahil lalong tumitindi ang pagpapaulan ng mga rockets ng Hamas sa Israel. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Eva Maranan Cortez, Bombo International News correspondent sa nasabing bansa, malayo man sa kanila ang pagpapasabog ngunit nararamdaman nila ang lakas nito. At tumunog ang sirena ay agad din silang pumupunta sa bomb shelter. Anya, sa likod naman ito ay mananatili pa rin silang kalmado at handa sa bawat pag-alerto.
Samantala, oras-oras din nilang minomonitor ang mga balita galing sa mapagkakatiwalang sources, kabilang na rin ang Israel Defense Forces, Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration. Sa pamamarang ito ay nagagawa nilang mapaghandaan ang mga abiso at babala. Sa kabilang dako naman, sa tingin ni Cortez ay mapapaigting pa ang gyera dahil balak lamang ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na magpatupad ng ceasefire kung pinakawalan na ng Hamas ang higit 200 na hawak nilang mga hostages. Opo, ngayong linggo na to mas madami. Halos sa umaga, sa tanghali at sa gabi napakadami. Dati mga 1-2 lang, ngayon parang inuulan-ulan na. Ang dami ko pong mga video dahil rest hour ko nga po sakto at nakapag-video ako, talagang madami. Kaiba po ngayon at saka nakikita ko po sa kalawakan, talagang madami po. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Dagupan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo RJ Jello para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala mga kabombo Castor Nation, pasintabi po sa mga nagtatanghalian sa ating mga tagapanood dahil itong naaagnas na fetus natagpuan sa dump site doon sa bahagi ng Iloilo City. May update at impormasyon ukol dyan ng Bombo Radyo Iloilo. Isang fetus ang natagpuan sa tambak ng basura sa Barangay Kalahunan, Mandurriao, Iloilo City. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Captain Val Campbell, hepe ng Mandurriao Police Station, sinabi nito na nakita ang nasabing fetus ng mga naghahakot ng basura sa naturang dump site. Anya, tinatayang 6 na buwan pataas ang fetus na isa umanong babae. Inaagnas na umano ang nasabing fetus na matagpuan sa basurahan. Hindi rin nakita ng mga residente kung sino ang nagtapon ng fetus sa lugar. Patuloy naman ang investigasyon ng Mandurriao Police Station upang matukoy ang inanagtapo ng kanyang fetus sa lugar. So upon arrival of that punong barangay and they discovered na yung fetus na natagpuan na nakahalo doon sa mga basura is nangangamoy na and on the advanced state of decomposition. So immediately, they coordinated with the management ng Mandurriao Public Cemetery and nilibing na lang doon. And upon investigation ng ating investigator na pinapunta doon, cause of the situation ng fetus na hindi na dapat iprolong or expose sa open space o sa open air. So, yun, decided na ipaliting nila. Si Police Captain Val Campbell para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! 13 minutos bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa mga sandaling ito ay kumuha pa rin tayo ng balita sa ating mga probinsya. Ito ang mga nakumpiskang illegal na droga sa Central Visayas bumaba ng 32% kumpara noong nakaraang taon. Ito namang pulisya hindi nagpapakakampante dahil posible itong tumaas muli ngayong holiday season. Ang balitang yan ay tinutukan ng Star FM Cebu. Sa kabila ng sunod-sunod na pagkasamsam ng malalaking supply ng iligal na droga sa Central Visayas, bahagyang nakitaan ito ng pagbaba sa 32% kumpara noong nakaraang taon ayon sa Police Regional Office 7. Inihayag ni Police Regional Office 7 spokesperson Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare, mula Enero hanggang Oktubre ng kasalukuyang taon, nagresulta ang anti-illegal drug operation sa pagkakaaresto ng 6,630 suspect at pagkakasamsam ng 110,707 gramo ng hinihinalang shabu. Habang noong nakaraang taon sa parehong period, umabot sa 165,582 na gramo ng shabu ang nasabat. Sinabi pa ni Pelare kung ikukumpara ang dalawang datos, makikita na mas marami ang naaresto ngayong taon kung saan tumaas ito ng 8% dahil sa mas pinaigting na operasyon, ngunit mapapansin na ang supply ng iligal na droga ay nabawasan. Hindi naman nagpakampante ang kapulisan dito dahil posible pang tumaas muli ang supply nito sa Cebu dahil sa papalapit na holiday season. Dahil dito ipinag-utos sa mga tauhan ng pulisya na palakasin pa ang kanilang intelligence monitoring at tugisin ang mga sangkot sa illegal na droga upang maiwasan ang pagkalat nito. This is the specific instruction of our Regional Director, Police Brigadier General Anthony Abirin, nga units on the ground will focus on the fight against illegal drugs. Of course, this is taking a cue from the BIDA template of our
Secretary Abalos. Yan ang bahagi ng pahayag ni Police Regional Office 7 Spokesperson Police Lieutenant Colonel Gerard H. Pelare mula rito sa lungsod ng Cebu. Star DJ Sophie Ember nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Treat yourself to Chang Unu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Bombo International News. Sa iba pang mga balita ay babalikan lamang natin itong ating international news ngayong oras. Samantala muna mga kabombo at ka-Star Nation, ito ho, naalarma si Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco sa sunod-sunod ho na pagkahuli ng mga sex tourism offender na nais pumasok ho dito sa ating bansa. Ayon kay Tansinco, nababahala ang Bureau of Immigration na baka abusuhin ho nitong mga sex offenders ang muling pagbubukas ng turismo dito sa Pilipinas. Nauna nang iniulat nito na lamang ay nahuli ng Border Control ang enforcement unit ang isang foreign national na may kinakaharap ho na sex crimes at nagtangkang pumasok sa bansa. Ang naturang foreigner ay kinilala bilang si Terry Lynn Spice, 60 anyos. Agad naman itong pinabalik ho sa Estados Unidos nang makumpirma ang pagkakakilanlan nito. Ani Tansinco, isa lang si Spice sa 140 sex offenders na nais pumasok ho dito sa ating bansa, ngunit naharang ho ng mga immigration. Nagbabala naman si Tansinco sa mga offenders na nagplanong pumasok sa bansa na huwag nang ituloy dahil may close coordination ang Pilipinas sa iba't ibang gobyerno sa mundo at agad silang makikilala. Samantala, narito pa ang mga balita sa oras na ito. Walang magaganap na dry run na inapapatupad na mas mataas na paniningil sa mga pasaway na motorista sa EDSA Busway. Ayon ho yan sa Metropolitan Manila Development Authority. Ayon kay Manila Development Authority Acting Chairman Attorney Don Artes, simula sa Lunes, Nobyembre 13, magmumultahan na ang mga motorista na pilit na daraan ho sa EDSA Bus Carousel Lane nang wala nang gagalawin na dry run dahil sapat na ang mga ibinibigay nilang abiso dito ho sa publiko. Hindi raw sila nagkulang sa pagpapaalala sa publiko para maiparating ang kanilang mga mensahe. Nauna nang iniulat na ang bagong multa sa mga lalabag na motorista sa busway ay simula sa Lunes ay 5,000 piso. Yan ay para ho sa unang paglabag. Ang 10,000 pesos naman sa isang buwan na suspensyon ng driver's license ay para ho sa second offense. 20,000 at isang taong suspensyon naman ng driver's license para sa ikatlong paglabag, habang 40,000 na multa at rekomendasyon sa Land Transportation Office o LTO para i-revoke naman ang mga driver's license sa ikaapat na paglabag. Nilinaw ni Artes na ang kanilang hakbang ay hindi anti-poor kundi tamang pagdidisiplina lamang sa mga motorista. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, binalaan ho ng Department of Agriculture itong publiko hinggil ho sa mga nabibiling frozen meat ho sa mga merkado. Ayon sa kagawaran, maaring walang maayos na refrigeration ang mga nagtitinda ng frozen products na posible namang magdulot ng malaking epekto sa kalusugan ng mga mamimili. Git naman ng Department of Agriculture, nagsasagawa na sila ng mga hakbang katuwang ang Department of Trade and Industry para ma-dispose na sa mga palengke ang naturang frozen products. Samantala, iginiit naman ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu na ang kanyang bansa ay hindi naghahangad na sakupin o pamahalaan ng Gaza pagkatapos ng digmaan nito laban sa Hamas. Ngunit binigyang diin na kinakailangan nilang gumamit ng puwersa
para makapasok sa Palestinian enclave kung kinakailangan para maiwasan ang mga militant threats. Nauna nang iniulat na sinabi ng Washington na tututulan nito ang pananakop ng Israel pagkatapos ng naturang digmaan, kung saan nagsagawa ang Israel ng bombing campaign para wasakin ang mga pinuno ng Hamas matapos ang pagsalakay ng mga militante sa southern Israeli communities noong araw ng October 7 na pumatay naman ng 1,400 na mga individual. Ang pambobomba ng Israel sa Gaza ay pumatay naman ng higit sa 10,800 Palestinians ayon huyan sa mga health officials. Samantala, sinabi naman ng mga opisyal ng Estados Unidos na ang Palestinian Authority na may limited self-rule sa Israeli-occupied West Bank ay dapat bumalik para pamahalaan ng Gaza pagkatapos ng digmaan. Matatandaan na inagaw ng Hamas ang kontrol doon sa Gaza mula sa puwersa ng Palestinian Authority ni Pangulong Mahmoud Abbas noong taong 2007. Ang mga top Palestinian officials kabilang si Abbas ay nagsabi na ang pagbabalik ng Palestinian Authority sa Gaza ay dapat nasabayan ng isang political solution na magtatapos naman sa pananakop ng Israel sa teritoryong nakuha nito noong 1967 Middle East War. Sinabi naman ni Netanyahu na pagkatapos ng digmaan ay dapat umanong makita na ang Gaza ay demilitarized na at deradicalized at nakakatayong muli at nakakabangon na. Sa iba pa nating balita mula sa ibayong dagat, muling iginiit pa rin ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na walang mangyayaring ceasefire hanggang walang bihag na napapakawalan ng Hamas. Sa muling talumpati nito sa harap ng kanyang mga sundalo, nanawagan ito sa mga mamamayan ng Gaza na kung maaari ay lumikas na ang mga ito para hindi na sila maipit sa kanilang military operations. Dagdag pa dito, ipinagmalaki rin ni Netanyahu na maraming mga kuta ng Hamas ang kanilang nakubkob at nasira dahil sa nasabing operasyon. Mga kabombo consternation, magugunitang maraming mga bansa na ang nanawagan sa Israel at Hamas na pagkakaroon ng ceasefire, subalit hindi pa rin pumapayag ang Israel. Bombo Sports News. Sinayang lamang ng Indiana Pacers ang 54-point performance ni two-time NBA MVP Giannis Antetokounmpo matapos silang pataubin ang Milwaukee sa score na 126-124. Binabad ng husto ni Giannis Antetokounmpo sa buong game na umagaw rin ng 12 rebounds maliban sa 54 big points na kanyang kinamada. Nagambag din ng 19 points ang All-Star na si Chris Middleton sa pagkatalo ng Bucks. Big night para sa Pacers ang naging panalo nito laban sa 2021 NBA champion dahil na rin sa double-double performance ni Tyrese Haliburton at Benedict Mathurin. Kumamada ng 29 points at 10 assists si Haliburton habang 26 points naman at 12 rebounds naman kay Mathurin. Ang big man ng Pacer na si Miles Turner ay nagambag din ng 21 points, 6 rebounds sa kanilang panalo. Bagaman naging mas matatag ang depensa ng Bucks, nagawa ng Pacer na pangunahan ang opensa gamit ang magandang 3-point shooting performance. Nagbuhos kasi ang Bucks ng 20 3-pointer gamit ang 42.6 field goal percentage habang siyam na 3 points lamang ang naiganti ng Bucks. Pinahirapan naman ng Bucks ang Pacers sa ilalim ng paint kung saan 64 points ang naipasok nila sa loob nito kontra sa 40 points lamang ng Indiana Pacers. Sa kasalukuyan, hawak ng Pacer ang 6-3 na kartada habang 5-3 naman sa panig ng Bucks. Mga kabombo at Kastar Nation, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us.
typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, 45 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula ho dito sa Bombo News Center. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. Impuntulo na sa aton sining pangalagan balik diri sa Bombo anay sa udto kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 45 dias na lang kagapaskwa na. Sa Gyapon, ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Ronel Brabanso. Inbuka nga report, in may kantanan karon sa sining nadakpan kagabi sa buy-bust operation nga ginkasar sa Regional Police Drug Enforcement Unit sa pagpabuno ni Police Captain Glenn Suliman. Sanding iya mga kabombo sa pagpangusisa sa aton sining mga kopda ng mga bombo reporters nagagwa karon nga ining subject person sang buy-bust operation nga kung saan naka-recover sang 20 milyones pesos ka valor sang illegal nga droga ang distributor sang bilog nga rehiyon sa is. Aporte, no? Ti magambag nga distributor sang bilog nga rehiyon sa is sa aton sining mga kabombo, hindi nilango-lango. Ano bala ang nasakupan sang Region 6 o malin karon iya sa Kalibo Aklan, sakop pa ang Antique, ang Rojas, ang Negros Occidental, Guimaras. Hamakon mo sina kalapad sa iya siniyang distribution sang illegal drugs. Check ta si Bombo Ronel Brabanso. Nel, sa report ta please come in. Nagdangat sa masobra 20 million pesos ang balot ng sabong nakuha sa mga drugista sa ginkasang buy-bust operation sa Regional Police Drug Enforcement Unit o kon RPDU sa Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Subject sa operasyon ang Musanday alias Shannon kag ang lead-in partner sini nga si alias Rose Ann. Lakip naman sa nadakop ang ila tingbang nga si alias Ann. Sa interview sa Bombo Radio Iloilo kay Police Captain Glenn Suliman, team leader sa RPDU 6 iyaging pahayag Bombo Cham nga ara sa listahan ang mag-lead-in partner since last year kag ini sila ang ginamonitor apang subong lang gilayon nga nadakpan. Suno kaya Suliman ginkabig sang Regional Police Drug Enforcement Unit nga bodegera ang suspektado sang illegal nga droga diri sa Western Visayas. Ginpasuni man ni Suliman nga hindi lang sa syudad sang Iloilo ang ilang operasyon kundi pati sa bug-os nga probinsya sang Iloilo. Nagdugang man siya nga kung wala supply ang Bacolod kag Capiz diri pa nagakuha sang supply si sakay alias Shannon na Bombo Cham. Suno kay Suliman may grupo ang suspektado sa sulod sang DJMP Umpa kung sa diin siya ang ginhimo ng bodegero sang mga illegal nga droga. Sa inisyal nga investigasyon sang RPDU, hindi pa ma-identify kung may kaangtanan si alias Shannon kay Christopher Cabalquinto kung sa diin nakuhaan man sang sachet sang shabu Bombo Cham. Sa subong padayon ang investigasyon kay isa sa makatulid ang cellphone nga nakuha kay alias Shannon kung may kaangtanan bala si Cabalquinto sa iya. Ginpaidalom na sa forensic examination ang cellphone para masabat kung may kaangtanan sila sa isa kag isa. Suno man kay Suliman, may sobra duha pa kadalagko nga personalidad nga kaupod si alias Shannon ang ila nga padayon nga ginamonitor para
mga patigayon nga madakpan no Bombo Cham no. Preso subong sa custodial facility sa Haro Police Station ang mga nadakpan kag nagapangutubang sa Republic Act 9165 o kon paglapas sa Dangerous Drugs Act of 2002. Sa dugang balang detalye aton pamatian si Police Captain Glenn Suliman, team leader sa Regional Police Drug Enforcement Unit Region 6. Yes, no. Sa subong ang aton nga arestado ara na sa custodial facility sa Haro Police Station. Kag digto naton siya temporary detain no or while waiting sa kaso nga igapasaka naton sila. Sir, ara man sila sir sa listahan ang mga nadakpan sir. Katigong naka-monitor na-monitor na ni sila sir sang una. Actually last year pa nagwa na ning ngalan sang maglibin no. But of course kay video mo blubudlay man i-detect ang ilang illegal activity sa subong na naton sila nga tigayon madakpan. Sir, sa amo to sir kadako sang nakuha nga drug sa ila, ano to siya kadako nga drug personalities sila sir? They were considered as high value individual. Of course, they can distribute, no, or they can supply illegal drugs in the whole. Pwede siguro mambal nato na Western Visayas. Bali sa Western Visayas, bilog na Western Visayas, sila sir ang nag-sponsor supply. Ang ilagid nga main distribution is ari lang di sa Iloilo Province kay Iloilo City. But somehow, kung may information kita nga kung mawadaan kisa ang Bacolod, di kakuha man di sa ila. Kagkabis. Sir, may drug ring or group bala ini sila, sir, sa syudad? O konti, may mga kaupod ni sila, sir, sa mga province, sir, sa inyong record, sir? Initial information ng nato, no, may ara sila daw. Hindi man actually organized yung grupo, but mga amigo nila lang, dating nag-imo network nila, no, sa sulod ng Prisuan. That's why isa ni siya ka mga trusted dito sa mga upod dati sa Prisuan. Kaga mo na ang consider siya as ginimo siya nga budigiro diri sa illegal drugs sa Iloilo. So bali sir, nakaagi ng sila ni sir nga nakadakpan. Si ang lalaki kagi na may dakop for the same offense. Kaga na prison siya sa VJMP. Tapos nakagwa lang sir. Oo. May kang tanan siya bala ini sir kay Triaga nga kung basi balaman nga halin gina-distribute nga drugs ni amo ni ang kang kay Cabalquinto bala sir, may relation ini sila? Hindi pa natin makita subong clearly kung they were involved or they are connected with each other. Kahit siyempre direkta niya si ang bagot ang adakpan medyo dako na ni siya nga daw applying. So, mabalaan na kay actually yung cellphone yung nakuha ta sa iya. We will submit it for forensic examination. Bali, sir, may mga possibility or may mga upod ni sila, sir, wala na dakpan, sir? Yes, mera. Mga ni sila, mga pila ni sir, or kadako ni sila, abi, sir, nga mga personality, sir, kung inyo, sir, nga describe, sir? Hindi talang gaan siyang actual numbers, but of course more than 2 or 3 ang mayor gid, tapos siyempre may mga downlines sila. Sige sir. Okay. Inyo nabatian si Police Captain Glenn Suliman, ang team leader sa Regional Police Drug Enforcement Unit na Bombo Cham. Iyagin nikin pakigbahin Bombo Cham nga may mga kaupod pagit inigali nga masobra 2 or 3 ka mga daglag ko nga big personalities diri sa syudad o kun din na sila nga bahin subong na patayon nga ginamonitor sa mga kapulisan naton kati ng RPDU Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Ronel Palencia Brabanzo para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Ronel sa imo sining follow-up report. Grabe gali ang nadakpan sa may Kamalig Haro, masaligan nga budigiro ni. Sang pila pa ka mga dorogista man. Although ay ginakabig karon nga organized group ining grupo sang subject person, pero sa volume sang illegal drugs nga nakuha sa iya, kung ang kilala ko pa makakurol ba sobra 20 milyones ihamakon mo sina banwa, pero kung lang taon ta
No? Santo gani anay iya sa chimpo sang before pa man sang Duterte administration, hindi man na mo sinika dalagko ginang recoveries sang illegal drugs kung mayara gin man sa bypass operation. Diba? Then sa chimpo naman ni former President Duterte, laban lang tuya patay pero waya sang dalagko anay sining recovery sang illegal drugs. Pinakadako na gid hundreds of thousands but hindi masobra 20 milyones. Anay subong nga may damo nagkalamatay, kung kumbaga pa kung magkapot ka sang illegal drugs, gamay man inaw kung dako, makabigi na nga kiss of death. Kay sarang iyang manginmitsa ina sang imo sini nga kabuhi during the time sang Duterte administration. Damo nagkalamatay. Ti sa Marcos administration, ti may mga nagkalamatay man. Ang iban sini nga ti nagbalato or whatsoever, but hindi na mo sina ka patal ang approach sang anti-illegal drugs campaign sa Marcos administration. Is that the reason, Ayhan? Kung nga iyang bisan wise ang nagapanindugan nga drug lord or persona nga itudlo ni mo nga mo na siya ang leader-leader sa mga durugista, ang gwa sini Manuais do, kanya-kanyang galawan, pero ang volume sang illegal drugs nga makuha, ma-recover sa aton sinima kapulisan, tuman kadalagko. That is why nga nagapamangkot kita ti sa diin ni nagahalin. Kung ining nadakpan sa bypass operation sa may Kamalig-Haro, budigiro lamang, diin nagahalin ang iya sini nga supply. Paano nakalabot dira sa may Kamalig-Haro? Din inagin paagi. Sa aton sinima kabumbo. Sa diin inagin himo, ginluto, din ang source. Putsilingon pabalakon, paanggid naton sa tubig, no? Diin nagahalin ang source ng tubig nga gina-distribute diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Ti ang prime not the prime, no? Ang Metro Pacific, may kaugalingon man sila iya nga planta. Nga source kuno sang ila sini iya nga potable water. Ang bulk water supplier. Ang bulk water supplier ti ara man dira ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Nga naga-distribute sang tubig sa aton sini nga mga kabombo. Potable water. Now, ang pamangkot sini sa diin gid bala ang source sining illegal drugs nga pisar kadamo na sa mga nagkaladakpan sa aton sini mga kapulisan by bust operation, way naganubo sa ginatos kalibo ka pesos, nagalabot sa milyon, karon 20 milyon masubranaw, ano mo ni so far ang pinakadako. Sa din ini nagahalin sa aton sinima kabumbo. Paano ini nakasulod sa syudad sa Iloilo? Amo kung tani inang isa man sa pagatutukan sa aton sinima otoridad nga mapunggan ang pagsulod sang illegal drugs. Diri iya sa aton sining area of responsibility. Diri abi iya sa syudad kag probinsya man sang Iloilo. Tigi natudlo ang mga ports kuno amo ng pinakahapos nga agyan kay hindi amo sina kahugot ang
seguridad kag pagpanghusisa dira. Oh. So tingwaan naton nga mahugot na dira. Ang seguridad, ang pagpanghusisa para hindi malutsan kag makalabot pa diri sa syudad sa Iloilo ang illegal drugs. Kay tikon padayon ng sagyapon nga kasubong sini ang sitwasyon, nagapati kita nga magkaladakpan ini sila. Pero may magalisa gidira iya, may makaabot gidira iya sa mga user, no? Kag tiining mga user pahilayo lang amo pa ni karon ang makatugas ang halit sa aton sini nga susyudad, hindi lang kay sa aton sini nga susyudad, way ta man ang pangayo. Basi isa karon sa ila sini nga mga mangin biktima himata pa naton. Amo sina ang hindi naton luyag nga matabo. Kag mapunggan lamang naton ina kundiin karon nga mga mahuyang nga anggulo nga dira kag nakita sa aton sini otoridad nga sarang iya ginapalusot ang illegal nga droga, dira naton pabaskugon. 15 minutos nakaligad sa takna sini nga launa. Kaso nga murder ipasaka batok sakay Bongmong Iturriaga nga nagluthang sa katapos ang SWAT nga si Police Staff Sergeant Michael Malan, ining pulis ilubong na buwas nga adlaw. Balikan naton ini pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdom. Oras naton. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw.
Samtang, magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huho ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church?
Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo Para sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Kag karon, may winner kita sa aton sining daily draw sa 1 to Panalo Part 22 promo ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balde pa premyo na, may cash pa! 1, 2, Panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Atensyon, atensyon, atensyon sa mga taga-barangay Balantang sa Distrito Sangharo. Ang proof of purchase ang aton sining winner Sunsilk Shampoo, 66 anyos. Congratulations, Erlinda Sucaldito. Erlinda Sucaldito sa barangay Balantang sa Distrito Sangharo. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham. 27 minutos sa kaligad sa takna sining alauna. May anom ikaw ka oras sa pag-claim sa imo sining premyo. Kung hindi mo ma-claim ang imo sining premyo nga nagahulat na diri sa imo, i-forfeit ini kang magagabot liwat sa panibag-o sining daily draw winner. Sa liwat, congratulations Erlinda Sucaldito sa barangay Balantang Haro. Nagahulat na diri sa imo 500 pesos nga cash kag 700 pesos ka balor sang gift pack nga imo sininga premyo. Aton sininga daily draw gintamungan sa aton FT representative si Ma'am Gemma Tabiano. 28 minutos na kaligad sa takna sininga launa. Pagapasakan sang kaso nga murder ining si Bongbong Iturriaga nga amo karon ang ginatudlo nga nagluthang patay sa kay Police Staff Sergeant Michael Malan. Nga kung sa diin sa aton sinima kabombo kung madumduman nyo pa, isa kadlaw antes ang eleksyon sa barangay Sangguniang Kabataan, natabo ang nasambit sinikaron nga pagkasa sang operation sa aton sinima kapulisan kag didto mayara sang exchange of fire. Kag naiguan sa iya sining abutkon sa nawala nga butkon si Staff Sergeant Malan kag naglapos sa iya sining dughan. Rason nga gintunaan sa iya sining kamatayon. Ang aton sining kapulisan nagpasaka sa kaso nga murder batok sa subject person kag ang pulis natala naman nga igadulong na sa uli sining palahuyan
sa Buwas Gadlaw. Si Bomboria Momlan may follow-up report. Bomboria, sa report, please, Camille. Pasakaan sang kaso nga murder paglapas sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag disobedience to lawful orders ang suspect sa pagpatay sa katapo sang Special Weapons and Tactics o kun SWAT nga si Police Staff Sergeant Michael Malan nga natiruhan patay sa lehitimo nga drug bypass operation sa Barangay Concepcion, Iloilo City proper sa Oktubre 29, 2023. Ang subject amo ini si Glenn Bongbong Iturriaga, 52 anyos, nga ginakabig nga armed and dangerous sang mga kapulisan. Arestado man sa ini nga drug bypass operation amo sanday Ivan Palmehar, 35 anyos, kag Katrina Espinosa, 42 anyos, nga amo ang live-in partner ni Bongbong. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez, pinuno sang Iloilo City Drugs Enforcement Unit, iya ginpahayag nga sandig sa investigasyon kag elemento sa pagpatay kay Malan, justifiable nga murder ang natabo. Naibaluan nga ginpaarakan ni Iturriaga ang mga katapo sang SWAT sa diin nahulog pa ang mga ini sa hagdan. Suno kay Benitez, ginapapaidalom pa sa validation kung pila ka mga drug personalities sa nasambit nga lugar ang may-ara sang involvement sa illegal drug trade. Nahibaluan nga na-recover sang mga kapulisan ang kapin 7.8 million pesos nga droga nga may kabugaton nga 1.156 nga gramos. Samtang nahamyang si Malan sa Iloilo City Police Office lobby, headquarters ng Camp Achilles D. Plagata sa General Luna Street, Iloilo City, Subong Adlaw. Natala na ini Bombocham nga Ilubong Buwas, Nobyembre 11 sa isa ka sementeryo sa Oñate de Leon, Mandurriao, Iloilo City. Yari pamatian naton ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez. Sa iya violation in accordance with the Republic Act 9165 kag may mga crime man siya sa disobedience to lawful orders, mga sa pagpatay sa pulis kag sa pagtiro sa iban pagid nga mga pulis. On what grounds nga murder ang napasaka kag hindi homicide? Nakonsult naman na sa aton lawyer kay may nakita man sila nga mga elemento para magsulod sa amo sila nga kaso. Magluwas diri sa high value, big time high value individual nga si Bongbong Iturriaga sa Concepcion, Iloilo City proper. Sa dirang area, sir, may ara pagid siya nga mga ginahatagan man o ginabaligyaan sang illegal nga droga. Sino-sino ini? May ara pa kita monitoring in terms of numbers? May gina-validate pa kita nga information, ma'am, as to the names. Hindi pa naton mahatag sa inyo kay ongoing pa ang aton validation. Okay, mga banta, sir, pangapila ini sila? Sa figure, ma'am, hindi lang kami kambal kaya subject pa sa validation sa aton mga operatiba. Okay, sa subong, sir, kay natala na naman nga idulong sa ulihing hantungan si Police Staff Sergeant Michael Malan. Ano pagidiri ang response from the family in terms sa dalagan sang kaso sang ilang himata? Na-file na naton ang kaso against sa mga suspetsado kag kami ang bilog nga ICPO nagakasubo gid sa pagdula sang isa namon kaupod. Colonel Antonio Benitez, pinuno sang Iloilo City Drug Enforcement Unit. Karon alas 4 sang hapon na Bombocham, may patigayonon nga necrological service para kay Police Staff Sergeant Michael Malan. Pila ganito ang recovery sa Bomboray? 7.8 million pesos nga droga kag may kabugaton ini nga 1.156 grams Bombocham. 1.156 grams. Grams? Gramos, so. Hindi kilograms? Grams lang? Binulto-bulto ini Bombocham.
Okay. Amo ini ang recovery. Kag madumduman, Bombot Cham, no, sang ang himata man ang nagasinggitan sang hustisya kag ang bayaw man ni Police Staff Sergeant Michael Malan nagahingyo man nga kuntani hindi homicide ang ipasaka sa suspect. Murder, nagakadapat nila nga murder ang ipasaka. Pero magluwas diri sa ginasinggitan sa pamilya nga hustisya ang ginatinguhaan man sa Iloilo City Police Office kag sang City Drug Enforcement Unit nga hatagan man hustisya ang kamatayan ni Police Staff Sergeant Michael Mala. Nagpasalig man ang direktor sang Police Regional Office 6 in the person of Police Brigadier General Sidney Villaflor nga hatagan gid sa maayo man nga tribute kag honorary rights si ang katapo sa Special Weapons and Tactics Police Staff Sergeant Michael Malan sa iya man nga pagbuhis-buhay pag-alay sa iya nga kabuhi sa in line of duty agud no mapapas ang illegal nga droga sa Iloilo City. So ini sa karon no idulong si Malan buwas nga adlaw sa ulihi nga palahuwayan sa isa ka sementeryo sa distrito sa Mandurriao. Ang public viewing niya ini, Bombotsam, o bukas gid ini sa Iloilo City Police Office grounds sa luyag nga maghatag sa respect sa katapo sa squad, Bombotsam. All right. Report na tipo nagikan sa Iloilo City Police Office. Ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Ria Momblan sa imong sining follow-up report. Oras naton 36 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Standby sa kay Bombo Joe Marvilla. May kantanan sa kay latest ning mga information na gather man sa Bombo News Team sa kay Antonio Artiaga nga pangalan. Kay ginpa counter-check naton ini sa iban sining mga police station kung sa diin bala nga may posibilidad nga may records man dito siya sa aton sini makabombo. No? Sandig sa pagpangusisa sa Bombo News Team, may kaso siya nga theft sa Davao kag Laguna. Naistablisar naman diri karon manwa sa Lambuna Municipal Police Station nga hindi niya tumandok or pumuluyo sang banwa sang Mina. May address lang siya nga Mina, Iloilo. Bangod nga may kilala dira siya kag nagbakal to siya sang 5 kinugbulang nga manok. So para nga mangin may mga ipakita sa nga mga dokumento sa pag-travel ya balik sa ila siniyang area dito sa Davao, kinanglan may pakita siya ni nga mga matawag naton bala iya mga barangay clearance, no? May mga certificate. That is why nga may nakapangalan dito sa iya or may ara siya sa certificate or mambal naton atong do iya sa iya nga ID bala sa COVID. Nga ang address amo ang Mina, Iloilo. Sandig sa pagpangusisa sa Bombo Radio, may pila ka mga insidente nga kasubong man nga natabo sa banwa sang Lambunaw nga nagaanggid-gid ang iya siniya nga deskripsyon. Insidente sang tuyo nga pagpangkuot sa bulsa sang mga bulangiro. I-check pala naton si Bombo Joe Marvilla. Jom, sa follow-up report, please come in. Nag-agwa direct karon sa national record sa Philippine National Police nga may mga kaso nga theft ang pangalan nga Antonio Artiaga nga may address diri nga Digos City, Davao. Ang natabo diri bubutsab no kay una diri nga nag-coordinate kita sa bahin sa Dumaraw Police Station para ma-check kung ano ang background ni Antonio Artiaga. Kay ang bahin diri karon sa Dumaraw Police Station, may mga information kita nga may mga record pag dito, no? Ang ining nasambit yung biktima. Apan pag-coordinate naton, agin kumpirmar diri ni Police Major Christopher Candelario, ang hepe sa Dumaraw Police Station, nga way sang record
ining Antonio Archaga dito sa may ila Silinga Police Station. Pero gintinguan sang hepe nga i-check pagin sa dugang, specialty sa ila Silinga National Record, mati dra magwa mo ang tanan nga pangalan kung bala may record ikaw diri sa Pilipinas kung ano imo sila kaso nga gin ka imbolbaran. So diri pag-check sa natungdan sa ila Silinga National Record, nagagwa diri nga may kaso nga theft sa 2020 kung sa din ang status ni release, no, kung na-release na abisya bumbutsam. Adugang pa sa pag-check pag-dugang sa otoridad, may nag-appear pagid nga may kaso man inisya dito sa may area. By the way, ang una yan nga kaso nga 2020 amo ni sa may Digo City. Ang isa diri nga nag-appear pagid sa may bahin sa Laguna do 2010 ni siya ang record sini nga may kaso man nga test bumbutsam so duwa ang sini nga kaso amo ning sa Laguna kag sa may bahin sa Digos kung sa dito nagatiner ining nasambit karon niya nga individual. Okay, so sa natungdan ang Antonio Archaga kung kumpletohon Antonio Morcillos galang middle name sini kay letter M mo address iya sa ID. So ang nagagawa diri Antonio Morcillos Archaga Digo City amo ning duha ka mga kaso diri karon nga iya sini nga gin ka imbolbaran. Kagabis man diri no sa baybahin sa Lambunaw Police Station kay ang na-recover gid man sining ID sa iya Antonio M Archaga, no, do middle initial lang bla. Pero gin-mention diri ni Major Judin Swegay, Hepe Kalabunaw, nga ang letter M ni nagakahulugan sa Morcillo, no? At may si Morcillo, ang iya sining apelyido, kasi santo man, no? Sa sining national record, record sa police, nga may duha ka mga theft nga kaso, ining nasambit karon nga individual bumbutsam. Aribla confirmation na nay, kubati ta si Police Major Christopher Candelario sa mapakigangutan sa Bombo Radio. Sir, theft ang iyang offense, pero release. Ang status siya release. Nakagwa sa? Oo, pangagulang na man 70 din na butang ang edad. Based sa check namon, do mga 74 na siya, subong? So 70 di sa previous siya nga keso. Ang pangalan nagagawa na sir, Antonio M. Archaga? Antonio Morcillos Archaga. Okay. Isa sir? Playa. City of Digos. Okay. Kapital Davao del Sur. Anong mga kaso ni sir kag pila ka bilog? Do isa lang yung kaso nga ari diya sa sang kuano sang iya sang may duwa sa gali may Magaling may dire sa Piyakos Dalom may ari pagid siya gali nga kuan Antonio Morcillos Archaga 35 pa lang di edad jaw. Ako kay kaso niya. Basta na to na sir. Kabuyaw Laguna. Sa naya na tabo. O Kabuyaw Laguna pero Antonio Morcillos Archaga man gyapon. Same middle name. Ako, so may isa di ka Antonio Archaga, wala saya middle name. Banka sa Botoan, Rabiri, tapos at large di ang iyang akuan. Oo. Okay. Klaro, sa may Digos, ang theft to nung nakagwa. Release. Sa sir date? Ha? Pizza, san ulang? Ang pizza yung. Biotatos, babaw sa babaw. Antong sa February 2020. So pinagagawa? Oo. February 2020, didn't record form. No, sir, ang sa may Laguna to? Sa Laguna, check ta. Okay. Sa Laguna, 2010. Tweet now? 2010. Ito, do... ng September 10, 2010. Ano nga case na gani, sir? Ang case niya, Teftman. Teftman. Consummated theft. Nung sa Rabiri niya nga wala middle name, i-check na mo, be. Alam ko ba yung sabi? So, do I confirm nga record niya sa Digos kag sa Laguna? Sa
Si Police Major Candelario, Bumbutsam. So, amo na Candelario sang dumaraw PNP. Dumaraw. Alright, so confirm nga may mga kaso ini siya previously sa dumaraw ti kay may information kita ngas bulangan tos dumaraw nadakpan maning may nadakpan man to nga tigulang nga gafit sa iya sini nga description nga ng Switek. Si Police Colonel Ronaldo Palomo nagpahayag man nga sa maasin kuno may record man inito siya. No, halina ni sa IPPO director nga amo maning plastada ang pagpang Switek man, Joms. Ang information pag ikadugang ti ba sa PPO ga pag sa ga lapta ka mga PK kwartabla sa bulangan. Oho, gapalaptas ang PK nga kwarta. Amo na ang mga information man. Dari Bumbutsam. Now, so amo na ti gina-confirm ko sa Dumaraw Police nga ti sa ilaya wise ang record. Pero sa Ginsek sa National amo tong duha ka Antonio Morcillos at Tiaga may duha ka mga theft ang ginatubang nga kaso, no? Kung balikan ta pa man diri ag statement pa sa Laguna Police kay ti sila to nag-coordinate pa sa Digos sa City Police. Na istorya nila ning bata ni Antonio Tiaga ang gin-confirm sini nga ang ila sila nga amay nagkadto gid man desidido agod nga magpangayaw sa bulang Bumbutsam. Basi may iban pagid nga rason no kay ti kanabo man sa lugar mo adre man ti katuad mo to gadi based sa pagpangkot sa bututan sabay may kilala to sa katiya buto nakatigayon nga sa nakatiner kag nakabakal sa sinig 5 kabilog manok nga inugbulang adre karo Bumbutsam. No, so ang Laguna Police to kon taon ta dire ti abo nang ginasundan nila subong nga mga anggulo sa kamatayon ni Antonio Artiaga ang sunsadiin ang ginalantaw dire posible nga ti involvement dire karon sa sining reporter lang pag Switek sa sulod sa bulangan. Kung sa diin ti based to gali sa report sa pulis ngantis pa man natabo na nakabati nga asod-asod nga lupok dito sa barangay Tranghawan may natabo nga reported sa ilang nga pagpang-Switek pero pag abot sa pulis why na to ang complainant kag ang ining nasambit karon kay biktima. Ang problema lang dire kay way gidabis sa eyewitness Bumbutsam nga makatudlo kun bala ang involved dito kung na makabay karon nga ginatudlo nga nagpang-Switek amo ning si Antonio Artiaga way gid dia sa bakwa pati karon nga baga eyewitness kid ang kapulisan kag kung paano ini siya nga dala dito kung sino ang niya sa nga last nga nakaupod abi no pero may mga gitalantaw naman nga person of interest adri ang Lambunaw Municipal Police Station tuhoy sa sinig kaso ni Antonio Artiaga adri karon Bumbutsam. All right. Ini si Bobo Jomar Villa para sa number 1 Most Trusted Radio Network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Kung amo na gid man siniya nangin biyahe sang biktima sang summary execution or murder or homicide sa aton sini mga kabombo, ti ini bangod siguro sa iya sini iya nga makabig naton balatian, no hindi man balatian ang pagkakawatan. Amo na lang gid sini sigurong iya sini nga ginhimo nga palangabuyan. Pero wala kita iya naga-promote nga kung sino man ang makadakop sa kawatan, patyo na lang dayon, wala. Kay ti isa na siling tana sa gyapon nagakadapat nga magpangibabaw ang aton sini iya nga layi, ang aton nga kasuguan. Sa mga kabumbuta nga may maka-eksperyensya nga may madakpan nga makawat or kinawatan or whatsoever, idangop kag isugid naton ini sa kapulisan.
Kaya ang kapulisan naton, amo iniyang may otoridad sa pagdakop, pusasan sila, kag paglupot sa karsel. O galing, isa ka problema naton sinadiri, kung nga nagasagsag ang batasan sa mga kawatan, kay wala na iya or nagakadulaan sang interes nga mag-file sa nagakaigo sini nga kaso ang biktima. Experience naton sa naga-duty kita sa patrol sadto. Makaresponde sa mga call-up nga may kinawatan, nadakpan ng kawatan. No? Ti pag-abot naton dira sa police station sa aton sini mga kabombo. Hindi lang ko mag-mensionar kung din nga police station, pero daw halos police station nga narespondihan namon. Ang una ko yung ginadsikyar, bala nyo kung ano? Kung makalakat kag kung makatindog pa ang kawatan. No? Kaya siyempre, bumbukris, maglinag sanay bla, basi makadasma sa, makadalin asa na, or kung ano, masubsob iya ulo, may magasgas iya, may mga lagob iya lawas, iya tiil, no? Amo na yung una ko ang ginalantaw. Kung makalakat, o kung makatindog pa ang kawatan. Pero seriously speaking, amo gimana una ko ginalantaw. No? Ikaduwati pangusisa. O galing, sa masami, ang hambal sa mga biktima, sir, mabalik lang niya cellphone ko, mabalik lang niya wallet kung kwarta ko, hindi na ko mapasaka sa kaso. So, igulo, prisuhon na sa ngaton sa mga kapulisan. But paglaps na iya, sang iya sining reglementary period, nga wala sang kaso nga may pasaka batok sa iya, buyan na siya na yun? Ha? Buya na siya. So pag buya na sa iya, sa aton sila kabombo, matanom na sa paminsaron, sa kawatan, kung madakpan ako, balda. Balda in the sense nga, mapriso siya. Kag literal nga balda, gini. Pero kung hindi ako madakpan, ganar ko man. Oh? Sa aton sila kabombo. Ti amo sina karon ang daw kasubong iya nga nagsulod sa paminsaron sang pila ka mga kawatan. Oh? Ang importante di sila madakpan, ti karon kay nadakpan. Ano ang naging sitwasyon sa ginplastar iya ni Police Colonel Ronaldo Palumo sa Maasinaw? Sinya dinakop siya, ining si Arsiaga, nga nag-attempt nga magpang-switik, o galing kay naluoy siyang cockpit manager. Kuway na lang nagreklamo. O, ti bangod sa iya sining katigulangon, maniwang pa siya nga daan. Unang tingin mo ya sa iya, sa aton sining mga kabumbo. Maluoy ka mo. May isa kita dira ka picture, bala mo Chris Leog ko. Pakita sa mga kabumbo ta. No? Atong buhi siya bala. Unang tingin mo pa lang iya sa iya, do maluoy kagid kay ti siyempre tigulang, maniwang. Kung kay isa may suno sa kilala ta do pareho sa akom laga iga-iga. Do may ubo-ubo pa kuno nga style. Pero kung gaan mo sang litib, mangawat kag mangawat gid. Oh. So, kung suma total sa aton sinima kabombo nga arara siya. Oh. Amo ning isa sa mga gin-forward diri sa aton nga picture sang nadakpan nga switik nga tigulang sa isa ka bulangan. Oh, sa aton sinima kabombo. O kita mo na gina may galiab sa iya, may gahawid pag gin siya sa kamot, no? O bisan isa lang naguro katawan din na siya kapalagyo sa edad niya pala nga daan. Now, siguro bangod sa makapila na kabes nga nadakpan siya, ginapagwa lang kay naluoy, waay naga manton. Amo na lang hambal nila nga you cannot teach an old dog some new tricks or new tricks. Titigulang na siya ang daan mo.
Basin ka pila siya kabes abi nga nadakpan iya nga nagapang switik sa mga bulangan. Why siya ginapasakaan sang kaso? Ginapasinsya lang siya. Pero tinaglabot guro sa punto nga napuno naman ining mga tawo nga posible nakaagi niya na biktima. Kagin pasinsyahan siya, gin patawad siya. Kag dito sa Banwasang Lambunaw, naglabot na gid iya sa punto nga napuno ng gantangan. Sang kung sino man niya nga tarpulado nga naghikot sinisaya. Amo nang matutuod sininaton nga ginaplastar nga natabo. Ginhungod na lang ni siya nga himuson. Kay ti makapila na madakpan, ginpa damo kaso nga theft, makapila nga nadakpan. May nadakpan man siya, ipapriso, galing kinaluoy ang cockpit manager. Ginpapauli. Kadamo na sa best nga nadakpan siya. Sa aton sila magkabumbo. Dito sa Lambunaw, nag-strike sa liwa. Why na siya pasinsyahan pa kay tama na gid kadamo sa iya sini nga na biktima or tuyo kung tani nga biktima ho nadakpan ginpasinsyahan lang siya ginpapauli nga buhi. Sang amo sadto nga tsimpo nakuha ya gid ang iya sini nga first class ticket Bumbok Silugo. Sa Banwasang Lambunaw. Nakuha ya gid ang iya sini nga first class ticket pakadto sa punerarya. Ang iban sini nagahambal nga may layi kita, amo sini mo sadto, dapat maagi sa proseso, ti makapila na kabes nga nag-agi sa proseso. Ugaling kay ti mismo ining mga kriminal ang naga-take advantage man, nagapamintaha man sa proseso or due process ang aton siningalay. Nga presyo nga nadakpa na gid sila iya red-handed, caught in the act. Pero paglabot karon nga prisuhon, pasakaan sang kaso, ang complainant nag-atras for whatever reason, no? Tapos reglementary period pagwaon. Cycle sa aton sini nga mga kabumbo. May mga tawo iya of which nga kabay pa nga amo na ning ikatapusan kagway naton gina-promote nga amhon yun ning mga kawatan. Kay sining tagani, no? We are governed by the laws of aton sining nalipat ako sa basta English gani ka kalipat ko pero kung Ilonggo ba dumduman ko na laws of laws of creation. Rule of law. No? Hindi kay rule of man sa aton sini nga mga kabumbo. Muna, may nagara pero Miss Chris Lugo ga-remind sa akon sa mga malipatang mga English sa sentences. Most sentences, no? Kaya mo sinaban why taya gina-inganyo nga kung sino man ang makadakop sang why taya gina-encourage niya ang mga tao nga ibutang nilang kamot or ibutang nilang hustisya sa ilang nga kamot nga kung may madakpan sila nga kawatan, isulod nila sa sako. Kag ihaboy sa dagat, or tiruhon, or baklidon, or kung ano man dira. Kay ina banwa, paglapas sa aton nga layi, kag sarang ikaw nga kasuhan, kriminal, kung mapamatud-an nga ikaw ang may responsibilidad sa paghimo sila. Pero ining mga tawo nga nagalapas ang layi naton katulad sa mga kawatan nga ni,
Kung ang mga nabiktima nila sa una pa lang iya nga kay gayunan, mangindisidido sa pagpasaka sang kaso, ti hindi na ni sila. Hindi na ni sila magliwat pa. Nagaliwat-liwat malang ini sila banwa, kay ti madakpan, laps ang reglementary period, why isang ipasaka nga kaso, pulis balay. Ngawat naman. Hindi madakpan. Sunod, ngawat naman, hindi madakpan. So, dumayo igo na diyaw. Amo sinabla. And speaking sang kawatan, mga makawat, ari banwa, palinton. Sa mga mall, subong bisan din ka na magkanto nga mall, may kawatan na da. So, dapat magaligmat kid ka mo. No? Sa mga kababaihan, ti masami maglakat ka na ng mga kababaihan, magkanto sa mall naka-shoulder bag. So, dapat ang inyo sining shoulder bag from time to time, i-check nyo gid nga sarado ina, kag dumidyo din nyo ibutang stubango. Say maswid sa mga lalaki. Kung may mga bag ka mo nga do, amuning isa pagin sa mga genius sa mga lalaki, bumbukris mo. Ang bag iyang belt bag, ginahimo sling bag. Alam la. Isa lang ko na. Pero muna, securon nyo ged sa aton sini nga mga kabumbo, no? Kay damo subong, hilabi pa nga balaan nga na nila nga ang last 2 weeks ang November, do dira nang inuguwa sang bonus. Abot na sa mga kawatan, mga sweetek. Abot na ni Sweet. Kag ni Tox. Kilala mo si Sweet? Sweetek, si Tox, Stoklo. Abot na nila. So dapat aligmat gid kamo sa mga kabumbo naton. Amo na ang tip ko ya sa inyo. Sa mga lalaki naman, uso pa na subong nga nagabutang sa wallet di sa likod Bumbo Kriso. Miyara pa? Ako abi kay ti may sabagay gani kung isa ko magwa ko kung hindi ko po na ako ng secretary nga siyang in charge sa ako ng mga expenses bla. Na lang ang card na lang nadala ko. Bumbo Chris, no? Ang ATM kag isa na bla. Kung isa ka kalipat ko kay tanan nga transaksyon hara na sa secretary ko bala, Bumbo Chris, no? Ikaw katsindi ka man nagro kay Diblado. Isa lang ta ka kompanya sang mga sekretarya. do dira talan gina sa ila, no? Ang aton nga mga pamagi sa paggasto sa kwartata, no? Anyway, seriously speaking, sa aton sini mga kabumbo, aligmat ka mo. Magbantay gid sa inyo sini nga palibot. Ay hilabi pa kung bisan dako gamay na kakantidad dala nyo. Ang mga lahas nyo pagina ba, usos Maria kagusip. Amo gina, mga matanda kag mga madasig kamot kinani mga terter di subong nga ari dis palibot. Ulo aligmat gid kamo panilagan yung gitupan nyo. Bisan ang mga katupan nyo sa mga modernized jeepney kag sa mga traditional jeepney, bantayin nyo gid sa aton sini mga kabumbo, presence of mind gid. Hindi ka mo mag-anga-anga kay kung mag-anga-anga ka mo ba o dabis-dabis ginas pamatsyagan sa mga tuklo. Oras na ito, 3 minutos sa kaligad sa takna, sining alas 2. Standby na sa kapo lamang program ko po sa kay Tita Regine. Iba naton ng mga balitang hindi mapatpat. Itugyan ta sa iban sinimanusin Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Ini si Momot Siam Blanco Ver, gabilin sa imo sang manaynay nga hapon, Basta Radio! Bombo! Nagbabalik ang event na malaki ang tulong sa panahon na may iba't ibang pangangailangan ng dugo. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo! Sa November 18, ngayong taon, simultaneously in 24 key cities nationwide. Pwede kayong makatulong sa pamamagitan ng pag-donate ng dugo para sa nangangailangan. Nananawagan kami sa mga individual at mga organisasyon na magpalista na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo!
Bombo mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country at ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for November 5 to 11, 2023. Sa ining nga weekend, on stage nga magakanta sa inyo favorite songs nga ang kalabanan from the past decades, amo ang Retro Band sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical presentation sa Concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi sa November 11, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs, kagiban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 12, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Tian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits, kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury
diri ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang alisok ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala ini umpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga
Evacuation Center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man ang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yari ang pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon gid sa inyo tanan, mga suki natin dira nga matag palamati, ini si Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program sa Biyernes nga edisyon. Today is November 10. Sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Definitely getting nearer to that day. 45 days to go before Christmas. Mga kabombo, excited na ang tanan and really gearing up for Christmas. Hello and good afternoon. Diri kita sa saling hapon, Biyernes ng edisyon sa kahapon lamang program. Uy, 10th na second Friday na. 10th of November 2023. Kain na lang gid sa isa ka lugar. Feel ko gid ang simoy ng Christmas air. Ay, kanaminamit. Feel ko Christmas, gid yung Christmas. Christmas air, gid yung imo ginalanghap. Kamusta ka mo dira sa mga kaumhan? Ara ay ang tutuod gid yung Christmas air, no? Fresh na fresh ang air.
Sa sininga hapon, mag-enjoy na naman kita mga kabombo. Another set of beautiful stories ng ating igadulong sa inyo. I just hope everybody's doing okay. Wais ang sa galain pa matsyag, wala sa nagamasakit dira, ha? And ready gid nga nagaplastar para nga magpamati na sa mga kasaysayan nga atong igadulong diri sa inyo. Para sa sininga hapon, istorya ninyo kung ready na, pwede na gid nga ma-email i-email lang para hapos sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man kung ginsulat ninyo, then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa kay suffering moms ng probinsya ng Iloilo, I hope you got my text, and at the same time, kabay nga napamatian mo kahapon ang ako nga pag-inform sa imo. I will be reading your story today based sa imo nga pag-request diri sa aton nga November 10 naton nga basahon ini. So, ready na kami nga magpamati sa imong istorya in just a little while. For the meantime, Ariana, yung ating matahong nga abahanan para sa tanan. This is from Earl Lorraine Kilarto, Dahilan. Good afternoon. Tapos lang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titiisin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ko manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing, na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awang na wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man may pilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Sa'yo. Dahilan. Earl Lorraine Kilarto para sa inyo, mga kabombo. O, anong dahilan nyo? Kaway ka mo letter, yan padlala diri sa akon.
Ay, nako. Find time and email dayon ang inyong mga istorya. Hindi na puglat ang Christmas or ang New Year. Padala dayon. Anyway, salamat gid sa aton nga mga mas maukod gid nga mga tagsulat diri sa KLP, kadamo man sa mga bag-o nga mga nag-join diri sa aton. I am so happy. Thank you, Lord. Thank you gid sa inyo tanan. Ari na ang first story naton this afternoon. And by the way, okay na gali kita no sa aton nga pag-prep sa aton nga winner nga interview naton tomorrow. Si Inday, isang Baratak Nueva. Yes, Inday, see you tomorrow. Ari naman ang sulat ni Suffering Moms sa probinsya sa Iloilo. Request today naton basahon November 10. Dear Tita Regine. Good afternoon sa imo Tita Reg. Kita sa tanan ni mga matag palamati. Tawag lang gali ako kay Suffering Mother, 36 years old, sa probinsya sang Iloilo. Mayara man ako nga i-share tita sa imo, kag mangayo lang ako sang imo nga panugdaon. Umpisahan ko ang akon istorya, parte ini sa akon bata nga subang. Nga kung sa diin, nagaproblema gid kami sa iya Tita Reg. So nagliligad nga tuig, tita nagnegosyo kami sang pautang nga mga items, hindi lang pagdawaga kung mga ano-ano ini. Manami ang turnout sang amon nga negosyo tita sang pila ka bulan. Makasustain ini sang iya nga mga kinahanglanon kag makabakal siya sa mga needs niya. Apang samtang nga nagadugay tita, nagakatingala ako nga kadamo sang amon nga stocks. Ang turnout sang kwarta tama ka jutay. Damo stocks, jutay ang turnout sang kwarta. Naibaluan ko pagid, nga una pa siya panukot sa akon. Wala pa ina siya tita nagapanugid. Ayawan kapakapaako sa iya. Baw tita, nagapanarabunan ako sang iya ginahimo. Ginpalagpas namon kiti base siling nakon, mabag-uman ina siya Apang tita, samtang nagadugay, linibo na ang ginadispal ko niya nga kwarta. Pamakuton mo kung ginano niya, hambalon niya malangka, ginpanginaon niya. Lately lang tita, nakahulam kami sa kilala ko sang kwarta. 1K man lang, siling ko, after 1 week ibalik lang. So amuna natabo, after 1 week, ginmedyosan ko gid makabayad. Ay abaw tita, sa ginpabayad ko ato sa iya, wala niya gali ginbayad. Nakibot ako nga ang ginsukot ako after 6 months pa, kag nabalaan namon tita. Mayo lang gani, kay wala interes ang kwarta. Ginpa ako siya tita, apang kadamo pasang tao nga gingamit niya, para matabunan iya sala. Ginhatag niya kuno kay amuna, dumalitik akon ulo sa iya nga ginahimo tita. Habi mo, gintabon ko man lang inang kwarta sa gindispal ko ya sa stocks ko. Sa October 2021, tita gindispal ko ya akon inugbayad sa isa ka ginakuhaan ko sa akon nga stocks diri sa amon. Nakibot lang man ako nga ang nag-appear sa system nila nga may wala ako nabaydan. Kaya nagpa-purchase ako liwat sa December 2021 na. Kay siling ko, dopigado akong sales, ti pahuwayan ko anay. Almost 2K pa akong nga ginbayaran tita Reg, pati interest. Ti wala man na siya nag-ako. Kagin pangita ko ang receipt. Siling niya, ginakuha sang upline namon. Sa gin-check ko sa upline, wala man siya kakuha. Tapos tita, gin-block pa niya sa FB, gin-block niya sa FB ang in-charge sang company para hindi ko siya mabuking. Kadamo sang akong mga stocks tita, ginpalista niya sa ghost buyers. Ay nako, kung sukton mo atong sa lista, ay gangang nga, kay wala sila yakakuha. Ginpabayran ko iya nga graduation fee this year lang, gindispal ko yaman tita.
So nag-inquire ako, gingamit niya pa si sir niya, nga didto niya kuno ginremit. Ang akon mga surukton tita, ubos niya sukot, why siya naga-inform, kaya siya abi akon ginapakapot, sina nga business, para nakon, matraining siya, mangita kwarta. Agud sa ulihi, hindi siya mabudlayan. Kay mindset ko sinatani, hindi pwede hatagan ka lang permi. Kundi, magbulig ka man, bisan sa imo jutay nga pamaagi, para nga ka-earn ka sang kwarta, nga hindi na siya magsalig sa amon tani, Tita Reg. Aminado ako, nga napatupan ko gid siya, tita. Kay kadako gid sang iya abi ginakuha mo. May tag 500, 1K, up. Ay, tita, permi gid na abi. Tingnan istorya ko man na, nga ang ginamitiran mong kwarta, nga para inubayad. Kaya ang ginansya sina, ginatag ko man tanan sa iya, through sa mga gamit, kag needs niya. Ginapabalunan man siya namon, adlaw-adlaw. Tisubong tita, akong utang, almost 50K. Hay, galibog akong ulo kung diin ako makuha. Nag-culminate na tanan. Sining ulihi lang tita, ang akong inugbayad naman sa online order ko, almost 1K. Gindispal ko yan naman. Abaw na nago siya, kay nahadlok siya. Nagdrama pa siya. Padamo sa panghambal niya, nga malain sa among nga partidos, parte sa akon. Siling ko grabe gut sining bata ko ba? Kabalan? Well, ay siya kapuli 2 days. Kung wala ko pagin sugat, wala siya kapuli. Akon tani tita, kung nagasto niya ang kwarta, taning mag-ako lang siya. Bastante man siya sa laygay. Nga anakon nga amugid iniiabatasan. Ni pamangkot siya nakon, nga ginahimo mo ina. Huwag man siya gasabat. Lately, kadamo sang tawo nga nagapanukot sa akon sa iya nga mga utang. Tita na tita, wala gid niya pag akua. Tiyamba ko sa iya. Anong problema mo? Nga ang agaamo ka na. Habang niya sa akon, nahisa siya sa iban nga maka-afford magbakal sa malahalo niya pagkaon. Amo na, nga gingasto niya ang nasukta niya. Kag amo na, nangita siya para itabon sa nagasto niya. Laygay ko always sa iya tita, know your limitation. Balaan mo, pigado kita. Tani, magtipid ka. Hindi ka mag-ilog sa iban. Kasarang na sila yang nga magasto. Bisan pila pa. Pigadong sosyal, abi. Ining bata ko, tita. Hehehe. Nasakitan lang sa akon buot, kay wala siya nagaako dayon sang iya nga sala. Kadamo, panaina siya tawo nga ginamention, parang ako no, abi, mahinabunan iya sala. Pati gani pa kaisa niya nga 1.5 years old, ginadahilan niya pa. So amo na tita, kung may sala siya, imo siya istorya, kag siya do, gindi kabutigon. Sa scale nga 1 to 10, siguro, makapati ka lang sa iya, 1 out of 10. Kaya kung gasugid siya, nga may ginulaman siya, maagapan, kung di na magsaka, ambot tita. Nga hindi nagidini siya masaligan, basta kwarta. Wala man na nagasorry sang iya nga sala, maisog patita, feeling ko daw wala siya kaluoy sa amon. Yung tanaw, kuwid bala tita, halin sang una, gali, ining iya batasan, wala ko lang ma-recognize dayon. Kay jutay pa malang iya ginakuha sa do, siguro mga 9 years old siya tita. Wala man ako nagkulang sa pag-remind sa iya. Si tita subong 17 years old na ini siya. Ginhimo ko, kinuntat ko na lang tanan nga negosyo. Kay hindi na. Kadamo na sang akon nga utang tita. Tama pa ini siya katamad, kung diri sa balay. Bisan may klase, 6 a.m. na siya gabugtaw. 7:30 a.m. iya klase, halin siya 7:15 a.m. Gareklamo sa akon niya advisor nga late siya permi. Siling ko, buraw-buraw na abi. Di isa pa tita, kung makalagaw siya, wagas. Huwag siya gauli, dayon. Feeling niya, daw siya lang isa gapangabuhi. Ginahimo ko man ang tanan para sa iya tita. Yan nasuportohan ko man iya pagtuon. Kagang iya nga needs. Apa nga nahimo nga nahimo pa niya ini sa akon. Siguro tita, uyon niya, nga pabayaan ko na lang siya. As if, daw wala ako kakilala sa iya.
kabudlay sang kabataan in nurture subong tita. Ginahimo mo man ang tanan, apang wala nila ini ma-recognize. Tita ha, paliog lang bi sang panugdaon kung anong mahimo ko sini sa akon bata para sa iyaman nga kaayuhan. Madamo nga salamat, tita, sa imong nga pagbasa sa malawig ko nga sulat. And pwede ko ka-request, November 10, mubasahon akong letter. Kung alang-alang gid, please inform me kung saan mubasahon akong nga letter. Kung basahon mo Friday, please inform me also. Na-inform ta ka ha. I hope nga ara ka na da, naga-plus target, kag nagapamati, maayo. So more power and God bless you, Tita Regine. Respectfully yours, Suffering Mom, sang probinsya, sang Iloilo. Perennial liar, nagapanguha sang kwarta and always ginagabinutig. Well, talking of binutig, no? Well, most of us once in a while, ha? Nga kita man, commit man kita, mga white lies para nga protektahan ta ang feelings ng isa katawo. So, hindi ta pagisugid ang matuod kay we do not want ang inang person nga ma-hurt. Or sometimes, ang truth, medyo ginatabon-tabunan naton, gamay lang, no? Para nga maka-avoid kita sa conflict or get out of something that we don't want to do. Of course, ang pagbinutig, hindi giniya manami, no? Sa bisan ano nga sitwasyon. But, when it becomes a habit, like kumbaga naandan mo na gid, and other pathological liar signs ang ara naman. Ginahambal bala nga a mental health issue may be causing the behavior. You said, no, ang rason niya is because gusto niya magkaon sa mga manamit nga mga pagkaon. Hindi manamit ang pagkaon sa inyo, ha? Or hindi siya kontento sa mga gina-preparar mo da, ginapambakal mo da ang pagkaon para sa inyo tanan. Gusto niya kung anong luyag niya, amo ginayang nga kaunon, amo ginayang nga baklon. And you said nga gusto niya man, no? mga malahalon, nga mga bagay ang luyag niya nga maangkon. So amo ni ang iya nga mga naga-push sa iya para nga magkuha sang kwarta nga hindi iya. Though hindi gid manami, no, para sa isa ka bata. And you said this started 9 years old pa lang siya. And samtang nga nagaedad siya, halin sa gamay, nagapakadto sa dako ang iya nga mga ginapangkupit. Tapos nagasigi-sigi halin sa little white lies hasta sa mga big lies na gid nga iya nga ginahimo, nga iya gina pagbutig sa inyo. Kagkadamo lang siya sa mga ginagamit, no? Nga mga tawo kay kuno amuna, damo siya mga rason para lang mahinabunan ang iyang ginhimo nga hindi nga intsakto. So we can say, no, nga naging pathological liar na gid ang imo nga bata. Ano bala ining pathological liar? Well, a pathological liar not only lies frequently. Wala lang gid ni siya silinga nagabinutig permi, but may feel a compulsion nga magbinutig ina bala nga do ka ano na sa iya, no, do ka normal na lang gid. And though hindi siya happy kung hindi siya makabinutig, kag though it becomes ordinary para sa iya ang magbinutig, kag very ano pa na siya yan, convincing pa na siya yan kung magbutig siya nga it's as if ang pagbinutig niya is amo na ang kamaturan. So a pathological liar cannot stop lying. Even pagali nga makakos ini sang psychological distress, makabutang ini sa ila sa danger, maka-create sang problema sa relationships, or maybe sa iya nga work or other aspects of her daily life. Imagine that. And subong nagakatabo na gid siya, no, nga nagaproblema ka sa iya.
nagalalain ka na, tapos apektado na ang imong negosyo to the point nga tingin stop mo na lang ang imong pagnegosyo kay ti wala na. Amo na nang iyang ginapanghimo, ginaubos niya na, tapos ikaw pang nagakautangan, imagine that, kanami isang umpisa, tapos kadamos ang stocks, gamay ang turn-in sang money sa imo, kay gali, ginabulsa niya na. So, it already becomes a habit kag sa iya, no, nga personalidad nga daw naanad na gid siya, being a pathological liar. Nanging pathological liar na gid siya. Nga daw, hindi na siya mahimos kung hindi siya makabinutig. Tapos gindugangan niya pag nga tagakuha siya. So hindi iya, ti kwarta na niyang involved subong yan. Hindi na niya siling nga storya lang, no? Kundi nga may kwarta na gid nga involved, kag hindi gid na siya manami. Kumbaga, mas nagadako ang nakumit niya, no? Ang ginakumit niya nga sin. May isa ka study, ginhimo 2020, nga nag-define sang pathological lying bilang persistent, pervasive, and often compulsive pattern of excessive lying behavior nga nag-lead sa clinically significant impairment sang functioning sa social, occupational, or other areas. Naga-cause marked distress, naga-pose sang risk sa self or sa ibang nga tao, kag nagakatabo gali ini for longer than 6 months. Ting sa imo yung nga case ng bata mo, tinuig na, no? Nag-start 9 years old pa lang, and now she's already 17 years old. I am not sure kung babae gid man siya or lalaki, ha? Pero wala mo na specify kung babae or lalaki siya. Wait lang kid. May na-flash diri sa akon. Full scale. Balikan ko ikaw, ha? Suffering mother, kag ang case ng imong nga bata. Dali lang gid may kuhaon kita nga flash report on standby subong si Bomboria. Full scale simulation exercise sang Kaap Iloilo International Airport. Ginapatigayon. Sige pa pamatian naton ang report, detalye, nagikan sa kay Bomboria Montblan. Ray, good afternoon. Nagapadayon na Tita Reg ang full-scale simulation exercise ng Civil Aviation Authority of the Philippines o Kaap Iloilo International Airport subong nga adlaw Nobyembre 10 sa diin ini ang nag-umpisa alas 2 sang hapon tubtob ini lasay sang kagabiyon na Tita Reg. Ang ini nga full-scale simulation exercise ang may katuyuan nga matest ang airport emergency planning, matumod ang mga kakulangan, pagasantuon ang mga procedures, kag iangot ang ikasarang kaupod sang mutual aid responders sa pagresponde sa emerhensya. Ang impact site sang full-scale simulation exercise sa karon Tita Reg ang ginhamtang subong sa Barangay Cabugao Sur, Santa Barbara, Iloilo. Ang iniman ang ginupdan sa kaiping kabanwahanan, nakip na ang Santa Barbara, San Miguel, Cabatuan, kag Pavia. Lauman sa karon, Tita Reg, ang dugang deployment sa mga emergency response vehicles kag personnel, road closure sa pila ka mga dalan, pakadto kag malapit sa airport, sa diin man gina-experiencehan subong ang traffic congestion kag flight delays. Apang lo and behold, Tita Reg, bangod ang Civil Aviation Authority of the Philippines man ang nakig-angot sa mga airlines nga mahimo sa iluhon ang schedule flight sa iban nga mga pasahero before 2 p.m. agod nga hindi sa mga ini ma-experiencehan ang flight delays. Lakip man sa pag-takson diri sa simulation exercise ang pagresponde sa fire suppression, ang pagpatuman sa law enforcement kag medical response. Ari sa karon ang katapo man sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office, Bureau of Fire Protection, Office of the Civil Defense, Philippine Air Force, Philippine Coast Guard, Police Regional Office 6, National Telecommunications Commission, kag Department of Health Region 6. Ang ini nga full-scale simulation exercise ang ginapatigayon matapos ang 2 ka tuig ang
ang scenario sa subong amo ini ang airport accident bangod man sa engine malfunction. Sa subong no, kugwangod man nga iban nga mga motorista nga nagaagi sa dalanon sang Santa Barbara bangod diri ang impact site ang maka-eksperyensya sa traffic congestion sa diin hindi man sila dapat magkabalaka bangod may ara man sang gin-deploy nga mga traffic enforcers on the ground agod nga wala sila sang kahangawa nga ma-eksperyensyahan diri sa subong Tita Reg. So amoy na ang sitwasyon Maria? sa subong. Yes, Tita Reg. Tinakahatag ba ni sila sa prior notice sa mga travelers, sa mga may biyahe, nga may mga road closures gali sila? Roger that, Tita Reg, no? Prior this full-scale simulation exercise, may ara gid sang notice ang Civil Aviation Authority of the Philippines sa mga kabanwahanan nga gin-mention ko earlier, amo ini ang banwa sang Santa Barbara, San Miguel, Cabanatuan, kag Pavia nga may ara ini sang simulation exercise nga pagaubrahan sa subong. Bangod kay once every 2 years lang ini patigayon, so nagakadapat lang man nga may ara man sang notice ang mga motorista sa karon. So, padayon man ang schedule sang flights, ongoing man? Ang subong put into halt ang flight bangod kay sa ini nga simulation exercise, but then ang mga pasahero nga naka-schedule kunta ni alas 2 tubtob alas 6 ang gabi ang ginatagan man sang notice nga may ara sang simulation exercise. Gintap na diri ang mga airlines nga kung mahimo i-move ang ilang flight agud nga hindi magresulta sa delays para sa ila. So ginmove sila from 1 PM ang iban nga mga flight no kag hindi pag-isan tuon sa alas 2 tubtob alas 6 ang gabi, Tita Reg. So after 6 pa, pwede ma-resume ang flights? Yes, Tita Reg. Back to normal na. Alright, sige. Flight diri I sa hope na well-advised. International Airport. Sige, I hope well-advised yun ang tanan. Roger, that, Tita Reg. So, ang manaya-naya subong ang tempo sa impact site sa Barangay Cabugao Sur, Santa Barbara, Iloilo, nagapakadto pa kari diri ang mga emergency response vehicles kaga tugtupan ni alas 6. So ano man ang atensyon man sa mga motorista nga mahimo ma-eksperyensahan ang traffic congestion bangod man sa ginapatigayon nga full-scale simulation exercise. May ara man sa panugyan ang Civil Aviation Authority of the Philippines nga mahimo man nga mabasa sa page sang Bombo Radio Iloilo. So, amoy na ang report na tipon nag-ikan sa Barangay Cabugao Sur, Santa Barbara, Iloilo. Ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Maraming salamat sa imo flash report, Maria Momblan. Oras naton, it is now 2:46 in the afternoon. Panubalikan natin ang atong ginatugda diri sa kay suffering mom na tuy sa case ng iyang bata. Pagkatapos lang gid sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo.
Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious. Kita diri sa kahapon lamang program, mga kabombo, kag mga KLP lovers, balikan ta man diri no ang aton nga gamay nga ginatugda sa kaso sang bata ni suffering mother. Perennial liar, pathological liar. Now, ang question nga nagabinutig, no? Ang isa ka pathological liar. Ang pathological lying gali sa mga kabataan, ini ang adults associated ini sa variety, madamo nga mental health disorders kag underlying issues. So, recall naton kay ina, naghambal ikaw, ang ginahatag niya nga rason is that gusto niya
sang manamit nga mga pagkaon. That's why nga nagakupit siya sa kwarta, kaya muna ginabakal niya. Gusto niya ang mga high-end, mga branded nga mga gamit, mga malahalon nga mga gamit. So, i-recall mo, B, was there a time sang una nga nagnayo siya sa imo, gusto-gusto niya gid ang amo sini nga butang, and then gin-deny mo siya. Kay basi, no, dira bala nag-umpisa ang tanan-tanan kung anong pangayoon niya, she cannot get it. Well, understandable, no? Siguro that time, medyo hard up pa ang pagpangabuhi. It was not as comfortable sa nag-ara na ang business, kaya doon nag-okay na ang dalagang sang tanan-tanan. Bobo Chris, by the way, mga ilang ko gamay nga background. Okay. Salamat, gid. And then, ang inang want, mga wants niya, kay tilain man ang needs ang mga wants niya, no? Nga daw tama na gid ka katayog, nga to the point nga ginanara niya na lang ang pagbinutig, especially ang pagkupit, para lang nga makuha niya ang iya nga luyag nga kuhaon. So as of this time, mahambal na to, no? Isa na gid ka pathological liar ang imo nga bata. Tapos, ining lying as a compulsion or habit, it can become, no? Ang ining pagbinutig, it can become a compulsion. Similar man bala sa mga compulsions nga ginabatsag sa mga tao nga may obsessive compulsive disorder. Like for example, no? Mga OCDs. Okay, may ana na yang hindi na sila mapahamtang kung hindi sila kapang hugas, tudog-tudogid sang ilang nga kamot before sila, for example, abi kaon or before sila nga magtulog. Doon may seremonyas, na nga i-break mo ang inang seremonyas. As in, everything becomes chaotic. As in, hindi na ginaya guba na ginaya ang tanan-tanan para sa ila. Kag hindi gina sila mapahamtang. So just like your child, kung hindi siya makabinutig, hindi na gina siya mapahamtang, hindi na gina siya mangin comfortable. And also that's why nga amo nang nagapush gid sa iya. And ang hindi manami, no, kay sometimes ang ining binutig nga ginahimo niya, though it becomes so it becomes the truth para sa iya, kay tinaanad na gid siya nga amo na permi ang iya ginahimo, naga-resort gid siya permi sa pagbinutig nga natural na lang, no, nga nagagwa na lang nga natural para sa iya. Automatic na ang magbinutig. Tapos, abi mo may study manino nga ginhimo sang una nga na-found nila nga the more a person lies or the more nga nagabinutig ang isa ka tawo, the easier gali it becomes, no, to keep lying. So since habitual na ginahimo niya na, dugay na gid, so easier na para sa iya. For example, if mabutan siya sa hindi manami nga sitwasyon, automatic, mabinutig na gid lang siya para nga i-save niya ang iyang kaugalingon. Tapos inigiling lying, those slippery slope ni siya, no, nga ang gagmay nga mga pagbinutig naga-escalate, nagahimo nga mga dagko nga mga pagbinutig. So sa una, the white lies lang, tisubong, grabe na gid dyan, no? Dagko nga pagbinutig nga ang epekto hindi na gid lang ulango. Ariyo, gusto ko lang i-share sa imo ang mga do's and don'ts kung paano nga i-deal ang isa ka pathological liar. Kung kamo man dira, no, mga tagpalamati naton, kung may mga nakilala man kamo nga mga nagabutig repeatedly, ari ang pila ka mga approaches sa pag-cope, no, with this problematic behavior. Hindi ka mo mag-expectar nga ako nila ang ilang sala. Okay? Even if you can prove na nagabinutigid sila ang mga pathological liars will stick sa ilang istorya. Abisan pa nga very obvious na gid, no, nga ti nagabinutig sila, amo tong hambal mo kagina, hala damo na lang siya rason, may kung sino siya nga mga tawo nga gamiton para lang mahinabunan ang iya nga pagbinutig. Okay, so do not expect nga ako niya ang ina nga sala nga pagbinutig. Then, because you know nga ti pathological liar na gali siya, don't take it personally. Remember, ang iya nga ginahimo, ang amusina nga klase niya nga
nga pagbehave isn't all about you, no? Ang pathological liar, intindihon naton, hindi na siya makakontrol sa pagbinutig because this is due to the underlying mental health disorder. So siguro later on, no, kung do hindi ka nagid makaagwanta kag kung mas nagalala na gid ang imong nga bata, basi it's high time na dalon mo na siya, tagaan mo na siya sa professional help, seek professional help. Tapos sa pagid hindi yun ako no pag-i-consider ang eye contact bilang sign ng isa ka tawo wala nagasugid sang binutig. Kay nga ang mga pathological liars na perfect na ginaya nila nga gapati gina sila sa ilang mga ginabutig nga ti kung ihambal nila sila sa imo ang ini nga pagbinutig nila, pwede ginaya nga makatulok sila sa imo directly. They can easily maintain eye contact while telling a lie. So be careful. So, kung may amo ikaw sini nga upo dira sa inyo balay, don't lose your temper. Kung aktakihon mo ang tawo, no? For example, inang imo nga bata, it will only cause nga mangin defensive pagid siya, kag maka-trigger pagid sang mas dalom pagid nga lying behavior. So kalma, okay? And do trust yourself and your reality. Check ka man, no, sa iban para nga i-confirm ang matuod-tuod kung kinahanglanon gid. And I guess you're also doing this, no? Nga gina-confirm mo man sa iban yung mga tao kay tilain iya ginahambal tapos mistorya mo tong mga tao lain man ang ginasugid. So dapat himuon mo gid na permi so that you would know kung diin man ikaw, no? Mabutang sang imo nga kaugalingon sino ang imo nga patihan. And then do pay attention to the person's actions to get a picture of who they are. Kilalahon mo gid maayo ang isa ka pathological liar. Okay? Rather than listening sang ilang nga mga ginaistorya sa imo. Ang ilang nga body language maka-reveal man kuno sa kamatuoran more than what they say. Tapos, set ikaw boundaries around what you are willing to tolerate sa ina nga relationship. See? Ang inyo nga relationship affected na kid, no? Bilang mag-iloy, siguro ang inyo man nga dynamic sa sulod sang balay apektado naman because ang inang iya nga naanaran na lang gid nga pagbinutig. Kag ginadunganan niya pa no sang pagpangkuha sang kwarta nga mas nagalala pagid ang sitwasyon. And kung sa iban dira no hindi ikaw pwede nga maka-step back from the relationship kay ti bata mo na siya, hindi pwede. Pero kung iban dira kung may partner ikaw for example, may boyfriend ikaw, may girlfriend ikaw, nga amo sini pwede ka ka-step back no from the relationship entirely. Kung ang pagbinutig sa sina nga tawo naga-continue, kag ang ina nga tawo hindi na siya willing nga mag-try, nga mag-change. And lastly, encourage mo gid no, do something nga mag-try sila sang therapy para nga mas maka-learn sila more about themselves and mas mabuligan sila no nga they are feeling driven nga magbinutig. So kinahanglan i-consider mo gid na no kung nakita mo nga mas nagalala na gid ang mga resulta sang ginahimo nga pagbinutig sang imo nga bata. And pray para sa imo nga bata nga tandugon man siya no. Tudloi nga ti unagid ang pagbinutig sala gid na iya kag ang pagpangkuha sang indo imo sala gid ina siya. So I just hope no nga hindi mo madula ang imo nga confidence bilang nanay kag you are still on top of the situation, and most of all no hindi mo siya pag-condemn because what she needs is your help. All right? Good luck gid sa imo suffering mother. Thank you so much gid for sharing with us and kabay nga aton dira nga mga listeners. May mga nakuha man something kung sila man no naka-encounter sa amo sini nga sahi sa mga tawo. I just hope nga ti somehow bisan gamay lang nakakuha man kamo sa mga ideas kung paano nyo nga
i-manage, paano nyo nga i-deal, kag paano ka mga mag-cope sa isa kasahi isang tawo, nga isa ka pathological liar. Thank you so much, Aliwan. We're due overtime na kita. Ang imo nga sulat in B, do Lunes ko gid mabasa siguro. I just hope okay lang gid sa imo. Well, sa inyo dira mga istorya man, mga kabombo, anything that liyod ninyong i-share diri sa aton, feel free. I-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa inyo for today. Of course, tomorrow ma-interview na kita sa aton nga winner, si Inday Sambaratak Nuevo, plus mag-announce naman kita sa aton nga new winner. Basta ikaw na ina. So, pamatik gid ka mo. Buwas, salibot natin yung pagumdanay diri sa KLP. Salamat gid. Sa gihapon ninyo, lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.